Уйгулаах олохпут утумун салҕааммыт, кэскиллээх кэммит кэрэтин сэргээммит, үүммүт үтүө күнү үөрүү-көтүү аргыстаах көрсүөххэ. Аламай күн сылымынан, Саха сирэ! Саргылаах саҥа күннэн күндү көрөөччүлэрбит, сырдыгы сыдьаайар, кэрэни кэрэхсиир, үтүөнү түстүүр саҥа күн биэрии быһа пиэриэн саҥа чааска, сэттэ чааска биһиги саҕалыыбыт. Үлэбит күнэ саҕаланна, бука бары ойон туруоҕун уонна ситиһиилээх өссө биир хатыламмат күнү үөрэ-көтө көрсүөҕүҥ. Халандаары арыйдахха, бүгүн алтынньы хаһыс күнэй? Отутус күнэ чэбэр күн буолар. Ол эбэтэр чэппиэр күн. Оннук. Уонна бүгүн аан дойдуга араадьыйа испиктээк күнэ бэлиэтэнэр. Түгэнинэн туһанан араадьыйа эйгэтигэр үлэлии сылдьар биир дойдулаахтарбытыгар биһиги эҕэрдэ маанытын аныыбыт. Өссө бүгүн аан дойдуга олох күнэ бэлиэтэнэр эбит. Эй, олох диэн оттон бука барыбытыгар саамай суолталаах олох баар буолан биһиги дьоллоохпут уонна бу биирдэ бэриллэр олоххо киһи дьоллоохтук уонна сиэри киһи сиэринэн олоруохтаах. Оннук. Киһи кыраттан үөрүөхтээх, киһи түөнү эрэ баҕара сылдьар. Өссө даҕаны бүгүҥҥү күммүт туһунан билсиэхпит, бу түгэҥҥэ халлаан туругун кытта билсиэххэ. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн, киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска 13 кыраадыс тымныы этэ, күнүскү бириэмэҕэ 10 кыраадыс тымныы буолуоҕа. Илин улуустарыгар 23, күнүһүн 13, соҕуруу улуустарга 10, күнүһүн 6, Бүлүү сүнньүнэн 7-6, Өлүөнэ алын тардыытынан 11, 10, арҕаа улуустарга 8-5, Халымандиир улуустарыгар 26-22, Дьааҥыга 27-20, Хотугулуу-арҕаа улуустарга 13 кыраадыс тымныы, күнүһүн уонна түүнүн диэн суруйаллар. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 15 кыраадыс тымныы этэ, салгын баттааһына 705 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар хотугулуу-илинтэн сөкүүндэҕэ 2-3 миэтэрэ түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүс Дьокуускайга 12 кыраадыс тымныы буолуо диэн күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэр сабаҕалыыллар. Драабабыт дорҕоонноох эҕэрдэбит эйэҕэс буолуохтун диэн туран, бу чааска сахалыы сайаҕас тылан тахсар өрөспүүбүлүкэбит сүрүн сонуннарын таһаарабыт. Үтүө сарсыарданан эфиргэ сонуннар студияҕа Виктория Готовцева үлэлиибин. Өскөтүн дьиэ кэргэн ыйдааҕы дохуотун 15 бырыһыантан хомунаалынай өҥөҕө ороскуоттуур буоллаҕына, төлөбүрү толуйарга субсидияны туһаныахха сөп. Бу өйөбүл условиятын туһунан дьиэ-уот коммунальнай хаһаайыстыба министиэристибэтин пресс-сулууспата билиһиннэрдэ. Субсидия элбэх квартиралаах дьиэлэргэ өҥөҕө, хапытаалынай өрөмүөн усунуоһугар, оттон кэтэх дьиэлэргэ уот төлөбүрүгэр ууну аҕалан хааччыйыыга бэриллэр диэн биэдэмистибэҕэ бэлиэтээтилэр. Субсидия алта ый болдьоххо бэриллэр, докумуоннары ый бастакы чыһылатыттан уон бэсиһигэр диэри туттардахха, субсидия ый бастакы күнүттэн ананар. Оттон докумуоннары ый уон алтыс чыһылатыттан ый бүтүөр диэри туттардахха, кэлэр ыйтан. Кыстык саҕаланан, муниципалитеттар онно бэлэмнэрин туһунан пааспардаах буолуохтаахтар. Кыһын устата коммунальнай хаһаайыстыба тохтоло суох үлэлиэхтэрэ диэн докумуону Ростехнадзорга көрдөрөллөр уонна бигэргэттэрэллэр. Быйыл техническэй көрүү докумуону саҥа быраабылаҕа ирдэбилгэ олоҕуран бэрэбиэркэлииллэр. Онон муниципалитеттар болҕомтолоох уонна эппиэтинэстээх буолуохтаахтар диэн вице-премьер Дмитрий Садовников мунньахха ыйда. Видео сибээһинэн ырытан, дьүүллэһэн баран кэккэ сорудаҕы биэрдэ. Кыстык устата туох да саахал тахсыбатын туһугар болҕомтону итиэннэ үлэни күүһүрдэргэ бэлиэтээтэ. Сүүрбэ муниципальнай тэрээһин пааспар ылан тураллар. Билигин хаалбыт 21 муниципальнай тэрээһин бу үлэни салгыы турар. Онуттан биһиги дьүүллэстибит. Манна биһигини тэҥҥэ прокуратура үлэлэһэр. Онуттан бу пааспар биэрэр орган Ленскэй Ростехнадзор буолар. Онуттан биһиги бу коллегаларбытын кытта тэҥҥэ үлэлэһэбит. Онуттан сыалбыт-сорукпут туох баар муниципальнай тэрээһин республика бу туостаах докумуону ылалларыгар диэн. Бүтэһик үс сыл иһигэр социальнай хантараагы 4800 дьиэ кэргэн баттаспыт, бу сыалга балтараа миллион солкуобай үп көрүллүбүт. Төлөбүрү тус хаһаайыстыба тэриниигэ, үлэ көрдөнүүгэ, урбаан тэриниитигэр туһаныахха сөп. Социальнай хантараагы кыаммат дьиэ кэргэн, доруобуйатыгар хааччахтаах дьон, анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтара, кинилэр дьиэ кэргэттэрэ, үлэлээбэт биэнсийэлээх туһанар кыахтаах. Бэлиэтээн эттэххэ, хантараак дьиэ кэргэн национальнай бырайыак иитинэн үлэлиир. Одобрение түргэнник кэлбитэ. В течение месяца документ тугу предоставить? Семейная справка, Свидетельство о рождении, оннук стандарт, стандартный документар. Это самое главное туох буолуо. Бизнес-плаҥҥытын үчүгэйдик токуйдааҥҥыт хоруйун, онно биэрдэхтэринэ отчет чеккытын сохранигынын. Сылын аайы ыытыллар кэскиллээх идэҕэ хардыы эдэр чинчийээччилэр форумнара үүнэр көлүөнэ айар, тобулар, толкуйдуур кыаҕын сайыннарар соруктаах киэҥ далааһыннаах үөрэх бырайыага буолар. Үөскээбит үгэһинэн хас сыл аайы тэрээһин биир бэлиэ даатаҕа ананар. Онуоха быйыл ахсынньыга Дьокуускай куоракка 19 төгүлүн ыытыллар форум Саха сирин уһулуччулаах судаарыстыбаннай, политическай уонна уопсастыбаннай деятелэ Гаврил Чиряев төрөөбүтэ 100 сылыгар ананар. Сэтинньи үһүс күнүттэн 28-ыгар диэри өрөспүүбүлүкэтээҕи интернет-олимпиада быйыл алтыс төгүлүн ыытыллыаҕа. Манна киирбит түөрт тургутук ыйытыгы Гаврил Чиряев дойдутугар Бүлүү улууһун Кыадаҥдатыгар баар кини аатынан түмэл бэлэмнээтэ. Гаврил Васильевич Чиряев бэйэтин дьулуурунан, дьоҕурунан, кыра эрдэҕиттэн үөрэххэ билиигэ тардыһыытынан бу маннык ураһалаах диэн кыра баҕайы алаастан бу маннык Центральный Советский Союз Центральный комитетын чилиэнигэр тиийэ биһиги республика биир бастыҥ салайааччыта буола үүнэн таҕыстаҕа. Онон кини холобуругар Бу хайдах үөрэххэ тардыһыылаах буолуохха, хайдах үлэни оҥоруохха, дьону көҕүлүөххэ, үлэлэтиэххэ диэҥҥэ бу манна Гаврил Лесович Чиряев олоҕуттан элбэҕи туһаныахха сөп. Кэлэр нэдиэлэттэн Дьокуускай куорат өрөспүүбүлүкэ болуоссатыгар Саҥа дьыллааҕы сүрүн харыйаны туруоруу үлэтэ саҕаланыаҕа. Ону таһынан Ленин бааматынньыгын өттүгэр оҕолорго аналлаах сыыр уонна Уоттаах-күөстээх инсталляция туруо. Өрөспүүбүлүкэ сүрүн болуоссатыгар харыйа уотун сандаардыы сыл аайы дойдуга бастакынан ахсынньы маҥнайгы күнүгэр буолар. Үгэс курдук бу кэмҥэ кыһын Саха сириттэн саҕаланар бэстибээл ыытыллар. Бу чаастааҕы сонуммут итинник күҥҥүт ситиһиилээх буоллун. Дьокуускай куораппытыгар хаар-хаар хаачыргыыр буолбут бу сарсыарда бу тыаһы дьиэрэйэр ырыаны да диэн этиэххэ сөптү ахтыбыппыт ыраатта хара сиринэн көрө сыттаҕына дьэ хаһан хаарбыт түһэрий диэн биһиги көрдөспүппүт онтон ууллубатар ханнык диэн билигин олох саныы сылдьабыт. Ата билигин бэлиэр улуустарга хаар түспүтэ ыраатта. Онтон Дьокуускай куоракка бүгүн сарсыарда барыта муус маҥанынан бүрүллэн турарын көрөн киһи олус диэн астынна. Онтон хаар музыкатын биһиги олох араадьыйа долгуннарын курдук ханыахха сөп. Бүгүн Марын эпиппит курдук араадьыйа испиктээк күнэ буолар. Онтон араадьыйа истээччилэргэ анаан оччотон баччаҕа диэри араас араадьыйа испиктээкиллэрэ тахсыбыттара уонна билигин даҕаны тахса тураллар. Тэтим Саха радиотын көмүс пуондатыгар биһиги устар бөлөхпүт ыалдьыттаата. Дьэ, ханнык араадьыйа испиктээк бэлэмнэнэ сылдьар эбити эпииргэ тахсаары сиһилии Дьулус Иванов сюжетыгар болҕойон көрүөххэйиҥ. Маҥнайгы оонньуута Ытыран тоҕо барда, аттаах кэтигиритэн кэлэн дьиэ киирдэ. Дьиэлээхтэр кэпсээҥҥит Суох, эйиэнэ Саха араадьыйатын көмүс пуондатын дьоҕус хоһугар 1905 сыллаахха тахсыбыт араадьыйа испиктээҕи быһа тардан иһитиннэрдибит. Оччоттон баччаҕа диэри төһөлөөх элбэх биэрии испиктээх оҥоһуллубута буолуой, ол барыта бу хараллан тураллар. Холобура, уруп была барыта буурдук коробка угуллар. Аха, ону булан коробканы биһээтинэ бу маннык туохтуллар. Аһыллыбатын диэн, алҕаска аһыллан хаалбатын диэн. Уонна бу көрөҕүт да барыта бу килиэйдинэн турар. Аха. Дьэ маны иккистээн килиэйдиирбит диэбин. Көрөөччүлэрин туһугар. Буолах кытаанах. Хараххыт харатын курдук харыстыыр. На Бу бурдук. Бу манна туох пленката кыра ону туран бу эмиэ бутуллан хаалбатын диэн бурдук эмиэ хуруйаллар бу имиллэн хаалбыт. Бу нүөмэрэ, аата, ааптара барыта бу хурулла сылдьар. Хас мүнүүтэлээ, сөкүүндэлээ барыта олох суот учет. Ото фонда буоллаҕына оннук эрэ буолуохтаах. Бу курдук пленкаҕа урукку редактордар, режиссердар, артыыстар оҥорбут испиктээкиллэрэ маннык хараллар. Кэлин олох сайдан компьютерга көһөрүллэтэ барар. Ол эрэн техника ата техника. Араас буолар түгэнигэр хас эмэ сыллаах үлэ биирдэ сотуллуон сөп. Онон барытын ылып-бааччы суруйан, клейдээн, харах-харатын курдук харыстыыр фонд үлэһиттэрэ Валентина Атласова уонна Александра Попова буолаллар. Бу мин бу уруккулары этэбин, бу маннык улахан пленка уһуруллубуттары. Олор булана бу фонда киирбитинэн көрдөххө, аҕын төттөн уһуруллан турар. Тоҕо кыдан баран били хорохтор маны чаастарынан арахсыбыттар. Ол иһин була холобур муннук ааттарынан мундаха аҕайаан тахсар булла ди. Ону этиэххэ наада ол кэмҥэ билиҥҥини кытта тэннээтэххэ техникабыт олох атын мөлтөх диэбэппин, ол кэминэн буоллаа дии. Ол гынан баран киһи биир олох сөҕөрө диэн баар. Бу хайдах курдук кыһанан туран оҥорбуттарай. Олох киһи сөҕөр. Уонна манна туох баар этэ маннык нучулы тылынан остуоруйа, Пушкин остуоруйатын эти Семь богатырей и мертвые царевны туһунан били остуоруйалаах те. Ону биһиннэри 1957 сыллаах оҥорбуттар. Онно ол биһи техникабыт диэн Иккулаха уммаҕайы аппаратура ону холбоон хайдах оҥорбуттар оло истэн бараммын сөхпүтүм. Урут араадьыйа спектакльлэрэ студияҕа усталлар этэ. Хас биирдии оруолу саҥардан, тыаһын уһун чочуйан, сүҥкэн улахан үлэ ыытыллара. Онтон театртан спектакльлэрэ анал техниканы илдьэн эмиэ усталлара. Ол эрэн манна биир мөкүлээх. Хос тыас дьон өтөллөрө саҥарара мэһэйдиирэ. Онон үксүн студияҕа усталлара. Бастаан биһиги кыһын ыйын буолла тыбыс-тымныы, аны буола оччолорго связь билиҥҥи курдук буолбатах. Ол иһин буолла бэйэбит испититтэн редактордар бары оҕолору редактор оҕолор барыларын туохтааммыт хомуйаммыт онно шум уонна толпа эҥин тугун барытын оҥорор этибит устар этибит студияҕа үһүс студияҕа уонна редактордар бары оруол ылланнар онно оонньууллар этэ оннук радиоспектакль оҥорор этибит Күн доҕоттор билигин биһиги араадьыйа пуондатын бу харахтарын курдук харыстыыр урукку ыһыллар биэриилэрэ записьтарын биһиги көрөбүт. Барыта манна үрдэ сүдүк тураллар. Онтон ону ааһан өссө бу курдук хурнааллар бааллар. Манна ким хас сыллаахха хаһан барытын үрдэ сүдүк илиинэн суруйбуттар аатын редактор, режиссер кимин бу эмиэ биллэн турар көмүскэ тэҥнээх материал диэн этэбит. Хомойуох иһин араадьыйа спектакльлэр билигин эфиргэ суохтар, арай анал эрэ күннэргэ истиэххэ сөп. Онтон эһиги истиэххитин баҕарар буоллаххытына, Тэтим подкаст диэн сыһыарыны хачайдааҥ. Манна урукку-хойукку спектакльлэр араас хабааннаах биэриилэр, уус-ураннааҕы испиктээк, ырыа-тойук барыта баар. Джулс Иванов, Андрей Лазарев Саҥа күн, Дьокуускай. Сэтинньи иккис күнүттэн бэһис үбүлүөйдээх сезонун арыыга реалити бырайыак эһигини күүтэр. Онон киһи аҕыс чаас 15 мүнүүтэҕэ хайаан даҕаны холбонон көрөөрүҥ. Уонна кырдьык үгүс дьон сөбүлүүр дии. Оннук бука бары сөбүлүүр бырайыакпыт арыыга дьэбэһис төгүлүн хайдах ыытыллыаҕай, кимнээх кыттыахтарай, ким кыайыаҕай, ону сотору кэминэн биһиги баскыһанньаайык көрөр буолуохпут. Онтон киһи устар олоҕун тухары кинигэ солбуллубат доҕоро буолар. Онтон дьэ аҕам хаастаах дьон бу сылтан сыл аайы доруобуйалара мөлтөөн, саамай сөбүлээн сылдьар сирдэригэр библиотекаҕа тиийэллэрэ уустуктаах буолан иһэр. Дьэ, онуоха Дьокуускай куоракка «Книга 03» диэн библиотека күүс-көмө буолар эбит сөп. Маннык өҥө баар эбит. Кинилэр ытык саастаахтар аҕам саастаах дьоннорго тиийэн буор босхо кинигэ улассан биэрэллэр уонна бэлиэ түгэннэригэр тиийэн эмиэ эҕэрдэлииллэр эбит. Бу туһунан Николай Федоров кэпсиэҕэ. Книга 03 ытык саастаах кырдьаҕастарга дробиларынан хааччахтаах дьоҥҥо солбуллубат доҕор буолар. Библиотека үлэһиттэрэ ааҕааччылара сакаастаабыт литератураларын дьиэлэригэр тиксэрэллэр. Ыраах олорор дьоҥҥо анаан илдьэргэ нэдиэлэҕэ үстэ массыына биэрэллэр, оттон чугас олорооччуларга үлэһиттэр сатыы сылдьан тиксэрэллэр. Читатели кытта кэпсэтэбит буоллаҕа дии, кини тугу сөбүлээн ааҕарын диэн. Роман, детектив, журналлары ааҕаллар. Ону биһи суруйабыт, подбордуубут уонна илдьэн биэрэбит. Аха. Онтон эбэтэр маннык хакаастыахтарын иһинэ именно бу холобур бу кинигэни ааҕыахпын баҕарабын диэн оччоҕо биһи бэйэбит библиотекабыттан көрдүүбүт, суох буоллаҕына атын библиотекалартан сакаастыыбыт уонна киниэхэ илдьэн биэрэбит. Петр Николаевич Исаев «Книга 03» библиотека кинигэлэрин аахпыта уонтан тахса сыл буолла. Үлэһиттэр кинигэ тутуурдаах киирэн кэлэллэрин бырааһынньык кэриэтэ күүтэр. Онуоха эрэллээх ааҕааччы ханнык айымньыны ордорорун, тугу сөбүлүүрүн библиотека специалистэрэ бэркэ билэллэр. Ааҕан бараммын бу кинигэм бүттэ, өссө аҕалыҥ диэтэхпинэ кыргыттарым үөрүүнэн кэлэн тут хаҥа кинигэлэри туттараллар. Онон бу кинигэ ну три диэн сүрдээх үчүгэй библиотека. Мин бу библиотеканы кытта баран ынтах күүлэйдээн кэлэбин, үрдээх аралдьыйабын. Соҕотох оонньоорго библиотека миэхэ улахан туһаны аҕалар. Бу кэм устата үлэһиттэр ааҕааччыларын кытта эн-мин дэһэн бэйэ-бэйэлэрин бэркэ билсэннэр, кэлбиччэ хайаан даҕаны атах тэпсэн олорон кэпсэтэллэр. Туох баар тугу барытын аналыстаан игиннээн аппаратка көрдөрөн үчүгэй баҕатык көстөн атаардылар. Книга 03 библиотека опция 200-тэн тахса дьиэтиттэн олорон ааҕааччыны кытта үлэлэһэр бу ахсааҥҥа киирсэр доруобуйаларынан хааччахтаах дьон уонна Ытык саастарыгар үктэммит кырдьаҕас дьоммут. Үгүс кырдьаҕас дьоммут дьиэлэригэр соҕотох олороллор уонна оттон кинилэр биллэн турар библиотекаҕа илэ бэйэлэринэн тиийэн кинигэ уларсалларыгар кэккэ уустуктары көрсөллөр. Онуоха билигин биһиги айаннаан иһэбит сахалыы литератураны ордорон ааҕар Евдокия Захаровна Григорьеваҕа. Кыргыттар кинигэ тутуурдарын ааҕааччыларыгар тиксэрэ охсоору тиэтэйэллэр. Ону Евдокия Захаровна аан боруогар ыалдьыттар кэлэллэрин күүтэн олорор. Библиотекаттан кэллибит. Бу улахан шрифтаах кинигэлэри булатты хатаатыбыт. Бу маннык библиотека баара бу бийа кырдьаҕас дьоннорго наһаа наада. Мин библиотекаҕа баран ылар да кыаҕым суох, илдьэн да биэрэр кыаҕым суох. Дьэ бу маны бу дьүөгэбиттэн истэммин бу звони гынааппын кытта сразу аҕалан биэрбиттэрэ. Мин саха туохтарын сөбүлээн ааҕабын. Оһуоба сөбүлүүрүм дала. Николай Дьокуускай, Ойуунускай эҥкэттэрин наһаа сөбүлээн ааҕабын. Кыайан таһырдьа тахсыбаппын онон улаханна да дьиэбэппин. Евдокия Захаровна бу күннэргэ икки уус-уран литератураны уонна сурунаалы ааҕар. Аныгыскыга классик суруйааччылар айымньыларын сакаастаата. Бу курдук үлэһиттэр ааҕааччыларын дьиэлэригэр тиийэн кинигэ тиксэрэллэрэ көннөрү үлэ өҥө эрэ буолбатах, чуҥкуйан, соҕотохсуйан олорор ытык саастаах кырдьаҕаһы аралдьытыы, сэргэхситии буоллаҕа. Уонна ата кинилэри аралдьытар араас тэрээһиннэри тэрийэбит, библиотекаҕа да буоллун, дьиэлэригэр да кэлэн тэрийэбит. Ол курдук холобура бу дьиэҕэ олорор ааҕааччыларбытыгар программа баар, чтоб не пропасть поодиночке диэн. Биһиги бу улахан бырааһынньыктарга Кыайыы күнэ, Дьокуускай куорат төрөөбүт күнүгэр эбэтэр оҕо харысхалын күнүгэр иҥин кэлэн дьиэлэригэр эҕэрдэлиибит. Кинигэ ааҕарын сөбүлүүр библиотекаҕа илэ бэйэтинэн баран уларсарын уустугурдар дьону Книга 03 суруттарарга ыҥырар. Аадырыстара Халтурин уулуссатын сэттэ дробикки дьиэтэ, түлүпүөннэрэ сүүрбэкки, биэһүнтү, тоҕуһуон биир уонна сүүрбэкки, түөрдүн алта, нул сэттэ. Николай Федоров, Андрей Лазарев, Саҥа күн, Дьокуускай. Наһаа үчүгэй өҥө дии. Онно кэ. Бу ааҕар киһиэхэ сүрдээх табыгастаах. Онно аҕам хаастаах дьоҥҥо, ити доруобуйаларынан хааччахтаах дьоҥҥо книга 03 диэн өҥө баарын өссө төгүл ханатыахха. Онон аҕам хаастаах дьон эһиги кинигэ ааҕыаххытын баҕарар буоллаххытына хайаатар да бу өҥөнү туһанар буолуҥ. Марын туох диэбитим дии Россияҕа бүгүн идэ таһымыгар ханнык күннэр билиэтинэллэрий диэн манна инженер-механик күнэ билиэтинэрэбит уонна Россияҕа тренер күнэ билиэтинэр. Бу күҥҥэ анаан биһиги биир идэлээхпит Дая Барашкова наһаа үчүгэй сюжет бэлэмнээтэ. Дьокуускайдааҕы Чолбон бассейҥҥа ситиһиилээхтик үгүс оҕо харбааһынынан дьарыктанар, кинилэри сирдиир киһинэн тренер Майя Кириллина буолар. Биһиги устар бөлөхпүт кинини кытта кэпсэттэ, сиһилии кэлэр материалга болҕойон көрүөххэйиҥ, сэргиэххэйиҥ уонна холобурлуоххайыҥ. Айыына Неустроева олох кыратыттан бассейҥҥа харбыыр баҕа санаатын толорон, билигин күннэтэ Чолбон бассейҥҥа ис сүрэҕиттэн кыһаллан туран дьарыктанар. Айыына харбыырын туохтааҕар даҕаны ордорон, биир да дьарыгы көтүппэт, туох эмэ сатаммат да түгэнигэр хомойбоппун диэн санаатын үллэстэр. Бассейны бэйэм талбытым, бэйэм баҕарбытым. Таайдаха кыра эрдэхпинэ мачтовы көрө баатым харбыһыдьуутун көрбүтүм биир повес. Оны маны харбыр буолуом диэбитим убааттахпына. 2002 сыллаахтан сылдьабын. Уже үһүс сылым. Элбэх күрэхтэһиилэргэ кыттыбытым. Только сбордарга көппөтөҕүм хаан даҕаны. А так көтөхпүн наһаа баҕарабын. Мин быраасым харбыырга үөрэммитим түргэнник таайдаха бу илэрэ или буурин да мин хаамын бытаан этим бырааска. Эсэ досканан түргэнник харбыырга үөрэммитим. Анна баатам харбыырга үөрэммитим. Баатка впервые бастакыбын миэстэлэспитим, иккитэ, третийбин ыла сылдьыбытым, үһүс миэстэбин игин. Ким даҕаны тохтон табыллыбатаҕына иһин биир бырахпатын, ытаабатын дыкаа ыллаҕына. А то элбэх баайы оҕолор дыкаа ыллахтарына ытыыллар дуусанныгар. Инник ытаабатыннар элбэх итиилэһиннэр аны бүттэ. Бассейҥҥа оҕолор 7-8 саастарыттан саҕалаан дьарыктаналлар. Уу киһи доруобуйатыгар, оҕо этигэр-сиинигэр үтүө эрэ дьайыылааҕа тута харахха быраҕыллар. Харбыыр доруобуйаҕа туһалаах дии санаатын дуо? Аха, бу жестко уһун буолуо, эбиллиги барыта качайданар эйиэхэ. Атаҕын, илиин, корпуһун. Аҕабар, ийэбэр манна биэрбит биэрбиттэрэр Махтал диибин. Биир саас оздоровительнай группаҕа дьарыктанабын. Онно сэтэ сыл дьарыктанабын тарбаһынан. Вольный стиль уонна баттерфляй мин саамай сөбүлүүр стилем. Бу курдук спортка тулуурдаах, дьулуурдаах эдэр харбыыһыттары уопсайа 35 оҕону Майя Кириллина дьарыктыыр. Тренер быһыытынан үлэлээбитэ номнуо 14 сылыгар барда. Быйыл иитиллээччилэрэ ситиһиилэнэн сыралаах дьарык үтүө түмүктээх буолбут. Быйыл буолана выездка ырыттыбыт 2005 сылга среди неслышащих решетников Кириллин буланна икки медаль аҕабыта золото Амурский, Амурская волна диэн город Благовещенск. Онно быйыл буолан Новолоский Дмитрийин буланна Амурские тигрята Хабаровск куоракка, онно Екатеринбург куоракка баран икки иккили медаль ылла. Биирэ золото, биирэ серебро, онно бронза, онно второе место сереброну ылла. Ол иһин ынырык итогтаах үлэ барда быйыл. Оҕолор иммунитеттара үрдүүр курдук. Били ыадьалара аҕайыыр, ууга сылдьар оҕо күн аайы дьарыктаналлар. Неделя алта, алта күн дьарыктаналлар. Онтон быллаана сорох күн бу каникул бириэмэтигэр двойной тренировка ыытабыт. Утром и вечером эбэһээт ууга иккитэ киирэн ылаллар короче. Ол кыыл бэргэһэлээх Решетников Кириллым 2010 сыллаах истибэт кулгааҕына. Онно бу Дима, Новолоский Дима. Кини булана баттерфляй диэн стили үчүгүйдүк үөрэттэн медаль баттерфляйга наар ылар. Ото, конечно, оҕолорбун үрдүү туралларын курдук, миэстэлэһэллэрин курдук, онно постоянно разрядтарын үрдүтэн иһиэхтэрин баҕарабын. Например, бу кимим Решетниковым КМС-ка үлэлиэх сылдьабыт. Дигинэн бэйэтин таблицатынан первый разрядтаах, аны хаас эмиэ выездка бараммыт хайдары үрдүтэн кэлбит киһи үчүгэй буолуо этэ. Сиэним бу манна Майя Константиновнаҕа үһүс тренер аккаастаммыт. Үс тренер аккаастаммытын кэнниттэн Майя Константиновна биһигини бэйэтигэр ылан кини билигин мин оҕом уон иһигэр уже лучшайдарга киирсэ сылдьар билигин. Второй взрослайдаах уонна туох Майя Константиновна вообще ити оҕолорун Бэйэтэ үс оҕолоох эрээри, биһи оҕолорбутун үтүлүгэр элбэх оҕону оҕо курдук бииргэ олох илдьэ тута сылдьар. Ити мин кыра кыыһым кытта саастыы Майя Константиновна. Биһи эбэл биһи бары наһаа махтанабыт. Бу тренер күнүнэн буоларынан Майя Константиновнатын тиитик истиирдик эҕэрдэлиибин. Мин вообще киниэхэ кинини маннык бох курдук көрөбүн. Сөп. Уонна бэйэм оҕом курдук эмиэ хайыыбын, көрөбүн. Инбэлиит оҕону мээнэ киһи ылбат эппиэтинэстээх, ону кини барытын билэр уонна наһаа үчүгэйдик поддержкалыыр. Махтал. Үүнэр ыччат ситиһиилээх, чөл туруктаах буола улаатарыгар күннэтэ туруулаһар үтүө киһиэхэ тренергэ баҕа санаа бастыҥын аныаҕыҥ. Хас биирдии итиллээччи, төрөппүт истиҥ махтала, таптала эйиэхэ ананнын күндү уһуйааччы. Дая Барашкова, Андрей Рукавишников, Саҥа күн, Дьокуускай. Үтүө сарсыарданан сонуну салгыыбын. Дьокуускай аллара бэстээх хайысханан Хивуһунан айан сыаната 5000 солкуобайга тэҥнэспитэ, онуоха тарыып үрдээһинэ өрүһү туоруурга икки суудун айанныырыттан төрүөттэниэ. Ол курдук пассажирдар маҥнай Хивуска олороллор, ол кэннэ айан ортотугар аэробокка көһөллөр. Ону таһынан быыһык кэмҥэ техникэни көрүү-истии уустугуруута тарыып индексациятын өссө биир төрүөтүнэн буолар диэн таһааччылар бэлиэтииллэр. Оттон транспорт миниистирэ этэринэн, сотору кэминэн айан сыаната түһүөҕэ. Алтынньыга Макс менеджеры туһанааччы ахсаана сууккаҕа ортотунан 19 мөлүйүөн киһиттэн таҕыста. Онуоха муҥутуур көрдөрүү алтынньы 22 күнүгэр бэлиэтэммит. Сыһыарыы үлэлиэҕиттэн туһанааччылар 3 миллиард 700 мөлүйүөн иһитиннэриини ыыппыттар, 842 мөлүйүөн төгүл эрийбиттэр уонна 25 мөлүйүөнтэн тахса видеону устубуттар. Бөлөх чааттарын ахсаана 7,5 мөлүйүөнү куоһарда. Арассыыйа бары регионугар Сферум үөрэх платформата туһаныллар буолла. 13 тыһыынчаттан тахса блогердар Макска бэйэлэрин ханаалларын астылар. Алтынньы 23 күнүттэн Макс партнердарга аналлаах платформаны үлэлэппитэ. Ол бизнескэ, сервистэри мессенджергэ сыһыарарга кыах биэрэр. Сонуну салгыыбын Арассыыйа Дьоруойа Александр Колесов аанньал эйэлээх илиилэрэ уонна бииргэбит диэн Мииринэйдээҕи волонтерскай штабтарга сырытта. Бу штабтар мобилизация бастакы күннэриттэн олохтоох дьаһалтаттан өйөбүлү ылан көхтөөхтүк сайдаллар. Волонтердар дьоруойга үлэлэрин уонна байыаннай сулууспалаахтарга итиэннэ кинилэр дьиэ кэргэттэригэр хайдах көмөлөһөллөрүн туһунан кэпсээтилэр. Уолаттарга көмө түргэнник тиийэр эбит. Онон наһаа сөхтүм, онно үөрдүм. Ити противотепловизионнай диэн накидкалар бааллар эбит сөп. Итилэри ити элбэхтэ оҥорон ыыталлар эбит. Онно буоллаҕына портативнай носилкалар бааллар. Онно ити этебин бу маскировочный сетка элбэх баайалар эбит. Волонтердар таһынан бу тэрилтэлэр баайан аҕалаллар эбит, көмөлөһөллөр эбит. Үлэ таһынан кэмҥэ да. Ол иһин ити билигин элбэх киһи олоҕун быыһаатылар. Онон кинилэргэ улахан махтал. Бу көмө мээнэ хаалбат уонна ким эрэ олоҕун быыһыыр. Саха тылынан көҥүллүк саҥарар бастакы элбэх хайысхалаах оҥоһуу өй айылынна. Айыы сирэ диэн буот тиэкиһи сахалыыга тылбаастыыр, ону ааһан ыйытыыларга хоруйдуур. Маны тэҥэ кылгас хоһооннортон саҕалаан олоҥхо тиэкиһигэр тиийэ араас айымньылары суруйар кыахтаах. Билигин буот өҥөтүн сүүһүнэн тыһыынча киһи күннээҕи олоҕор туттар уонна туһанааччы ахсаана күннэтэ үксүү турар. Бырайыак сүрүн сыала-соруга саха тылын, култууратын, устуоруйатын харыстааһын уонна сыыппара эйгэтигэр сайыннарыы. Дьон үлэтигэр туһанар үөрэнээччилэр туһаналлар. Бу билигин каникул буолла, аны төрөппүттэргэ аналлаах наһаа үчүгэй обновление оҥорон эрэбит, айыыны харахтаатыбыт, ол аата мантан ыла эһиги оҕолоргутун кытары уруок ааҕаргытыгар айыыттан ыйытаҕыт хаацка түһэрэн, бу дьиэтээҕи үлэни хайдах толоробутуй, ыйан көрдөөн сүбэлээн биэр диэтэхпитинэ, эһиги үөрэнээччилэргитигэр үчүгэй баайтык маннык хоруй биэрэр буолуоҕа саха тылын хайа баҕара предмет. Чапчылҕан нэһилиэгэр Сулҕаччы уонна Чапчылҕан орто оскуолатын үөрэнээччилэрэ тимиртэн охсон таһаарбыт Улуу Суорун Тойон диэн арт-эбийиэктэрэ сайыҥҥы уус кыһатыгар үөрүүлээхтик арылынна. Арт-эбийиэк улуус баһылыгын гранын көмөтүнэн олоххо киирдэ уонна Чапчылҕан оскуолата грант көмөтүнэн сыл устата тэрийбит Тимир дорҕооно бэстибээл түмүктүүр үһүс түһүмэҕинэн буолла. Бу эбийиэк киириэр диэри икки тэрээһин ыытыллыбыта. Ол курдук сыл саҕаланыыта үөрэнээччилэр ортолоругар уустар күрэхтэрэ уонна сайын Бадаайы күрэҕэ буолбута. Оскуолабыт уопсанан биһиэнэ республика үрдүнэн соҕотох бу оскуола үөрэнээччилэрин бу маннык дипломнаах кузнечное дело диэн дипломнаах таһаарар оскуола буолар. Республикаҕа хотох оскуола. Онон бу оскуола оҕолорун барыларын кытыннаран сыһыннаах оҕолору уонна бу Холгоччу оскуолатын оҕолоро эмиэ манна Чапчахан оскуолатын оҕолорун кытта эмиэ тэбис-тэҥҥэ үлэлээн Аммабыт улууһун тимир уустара бары эмиэ тэбис-тэҥҥэ үлэлээннэр бу проект ыытылынна. Дириҥ ис хоһоонноох уонна инникилээх проект буолла дии. Халгыы маннык эмиэ үлэлэһэргэттэн бэлэммит буолла. Бу чаастааҕы сонуммут итинник аныгыскы эфиргэ көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэрбит, алтынньы 30 күнүгэр Арассыыйаҕа политическай репрессияҕа түбэспит дьон ааттарын кириэстиир өйдөбүнньүк күнэ бэлиэтинэр. Бу күнүнэн сибээстээн биһиги сарсыардааҥы биэриибитигэр ыалдьыттары ыҥырдыбыт, билсиһиэххэйиҥ. Киһи быраабын көмүскүүр Саха Республикатын боломуочунайа, Саха Республикатын үтүөлээх юриһа, репрессияламмыттар Арассыыйатааҕы рабочай бөлөҕүн чилиэнэ Сардана Гурьева, уонна спорт түмэлин дириэктэрэ, кыраайы үөрэтээччи, репрессияламмыттар республикатааҕы хамыыһыйатын чилиэнэ Михаил Друзьянов. Үтүө сырдын. Үтүө сырдын күндү көрөөччүлэрбит. Дьэ, бастан туран, бу күн суолтатын көрөөччүлэргэ быһаарыахха уонна кэпсиэххэ эрэ. Уопсайынан даҕаны биһиги дойдубутугар историяны үөрэтии буолбут чахчыларга болҕомто уурута һыллата күүһүрэн эрэр. Онон былааны холобура бу биһиги билигин аан дойду сэриитигэр кыттыбыт дьоннорбутугар историческай өйдөбүллэри, геройдарбытын барытын үйэтитэн музейдааһын үлэтэ эмиэ күүскэ ыытар, ыытыллар. Онон холобура бу политическай репрессия түбэспит эмиэ иһиэртибэлэммит биһиги биир дойдулаахтарбыт ол хаҕына үлэлээн хамсаан кэлбит дьоннор холобура политическай матыыптарынан, буруйдарынан тогурутаннар Кинилэр билигин ааттарын чөлгө түһэрэргэ Россия да үрдүнэн бу республикабытыгар даҕаны сөптөөх үлэ ыытыллар дии саныыбын. Онон буллаҕына бу бүгүҥҥү күн итинник өйдөбүнньүк күнэ, өйдөбүл күнэ. Онон бу маннык буолбут холобура туох даҕаны сокуон таһынан холобура буруйдаммыт дьоннор оннук буолуохтаахтар диэн холобура инникибитигэр биһиги бу правовой государство олоробут. Онон Россия үрдүгэр сөптөөх политическай бу реабилитацияҕа репрессия түбэһэн баран холобура бу төттөрү ааттарын чөлүгэр түһэрэргэ сөптөөх федеральный сокуон баар. Уонна бу биһиги Россиябыт президена эмиэ ыйаахтары ылыммыта уонна бу быйыл 25 сылга 10 сыл буолар. Ол аата буоллаҕына репрессия түбэспит дьоннор ааттарын үйэтитиигэ улахан Россиябыт үрдүнэн докумуон үлэлиир. Концепция диэн ааттанар нууччалыы. Ол концепция иһинэн рабочий бөлөх тэриллибитэ. Ол рабочий бөлөх иһинэн бу Саха сириттэн ол хастаапка миин киллэрбиттэрэ. Онон биһиги былаана бу Россияҕа субъектарынан холобура уонна бэйэбит даҕаны дойдубут историятын уонна атын регионнар, атын субъектар холобура кинилэр хайда үлэни ыыталларын быһылларга үлэлээн билсиһэн кэллибит, араас этиилэри киллэрэбит. Онон этиэхпин баарабын холобура бу биһиги рабочай бөлөхпүтүн Россия президенин сүбэһитэ киһи быраабын сүбэтин председателэ Валерий Фадеев илэн хаҕалаан үлэлэтэ сылдьар. Онно коми курдук эмиэ республиканы кинилэр үлэлэрин, музейдар хайда үлэлииллэрин, бу историктар уонна өйдөбүнньүк кинигэлэри таһааралларын эмиэ үөрэттибит. Рязань курдук обласка Рязаньга тиийэн эмиэ мунньахтаатыбыт, Башкортостан. Уонна оннук курдук киэҥ далааһыннаах үлэ ыытыллар. Онон хаамай тобу билиҥҥи холобура түгэҥҥэ хаамай главное диэххэ наада бу биһиги Россиябыт төрүт сокуона, Саха Республикабыт төрүт сокуона киһи быраабын араҥаччылыыр. Онон буллаҕына биһиги бу Россиябыт төрүт сокуонугар уларытыы киллэрбиппит. Соторутааҕыта. Онон ол уларытыынан бу историческай чахчыны буолбут чахчылары ону биһи өйдүөх тустаахпыт диэн. Уонна эдэр көлүөнэбитигэр оҕолорго биэриэхтээхпит. Онон билиҥҥи туругунан бу музейдар, историктар архыыпка үлэ барара күүһүрүөхтээх диэн. Михаил Егорович, онтон саха сирин чулууттан чулуулара хомойуох иһин бэйэлэрин кэмнэригэр репрессияҕа түбэспиттэрин бары урут уруккаттан билэбит. Уонна кинилэр ааттарын үйэтитиигэ Саха сиригэр туох үлэ бара турарый уонна итиннэ бэйэҥ санааҕын истиэхпитин баҕарабыт. Репрессия боппуруоһун мин примерно дьарыктаммытым 12 сыл буолла. Тоҕо маннык биһи улахан халаачыларбыт норуот өстөөх буолан хааллар диэн темаҕа. Мин бэйэм спортивный үлэһит буоллаҕым дии. Ону бу союз ыһыларын кытта Примерно тоҕон сылларта манна общественная организация тэриллэн, эһиги үлэһиккит Привыткина халайыылаах специальная передачалар бааллар этэ. Онно Иван Уһунускайдаах, Николай Аттаах күүскүлээбиттэрэ. Ол үлээннэр элбэх үлэни үлэлээннэр мэрия туруорсаннар бу репрессиялэммит дьоҥҥо памятник оҥоруохха диэннэр туруорсубуттара эскиз оҥороннор уол эскиз кэлин бу Айсен Сергеевич комиссията көрөн баран утуйдуу гыммыта. Уосана сэттэ үлэ киирбитэ, ол сэттэ үлэттэн ким Якут проект Иван Андросов баһылыктаах уосайынан ол туох утуйдис буолбута. Онон памятник турарыгар билигин проект баар уонна миэстэтин Айсен Сергеевич эмиэ быһаарбыта. Ити Октябрьскай улууссаҕа таҥара дьиэтэ баар дии. Ол тугар Лермонтова Октябрьская быһа охсуутугар перекрестокка миэстэ биэрбиттэрэ. Онтугуту буоллаҕына биир армян дьиэ тутаһа диэн көрөҕүт, уонна сууттаһаннар ити туохпут пока тохтоон турар миэстэтэ. Оҥордугунан эскиз баар, миэстэтэ быһаарыллан турар. Ити биир иккиһинэн буоллаттан Михаил Петрович ыҥыран ылан баран миигин эппитэ бу эн бу дьыаланы тоҕо дьарыктаннын диэн. Мин бу эппитим курдук биһиэхэ репрессийэбит дьону үөрэтэ сылдьабын диэбитим. Уонна тугу булбуппун көрдөрбүтүм киниэхэ. Онтон кини эппитэ мин 2001 сыллаахха уураах таһаарбытым. Бу репрессиялэммит дьоҥҥо Дьокуускай куоракка памятник туруорарга, музей аһарга уонна кинигэ оҥорорго диэн. Ону ылаана мин билбэппин этээм дии. Ону кини булларан миэхэ тиэттэрбитэ. Ону ити эһиэхэ мин ыыппытым дии. Ону гынан итинэн сибээстээн биһи үлэлии сылдьабыт. Ити докумуон билигин мин биир куоһурум буолар. Билигин бу Павлов Афанасий Афанасьевич диэн киһилиин, учуонай киһилиин Саха сиригэр репрессиялэммит 400 учууталга учууталлар буоламмыт кини оҥороору сылдьабыт. Урук память кинигэтэ таххыбыта икки туомнаах ол онтон ылталааппыт уоннаттан эмиэ онтон мантан ыйыталаһан хымына малыллан учуталыы диэннэр биэһон ахсы статья түбэһэннэр эмиэ репрессияммыт учуталлар билиин түмэммит оҥоро сылдьабыт. Онон хыл бүтүүтэ удуй кэлэ сылга таһаарар былааннаахпыт. Ону Сардана Михайловна биһи бэйэбит иккиэн кини үлэтин вот кини Россияҕа рабочая комиссия баар. Мин була бу репрессияны үөрэтэр сылдьар быһыытынан онно бэммит кинигэ оҥоруохтаахпыт саха репрессиялэммит дьонноругар. Бу Михаил Егорович эптин этэммин туох эбэн этиэм этэ. Икки кинигэ итинник өйдөбүнньүк кинигэ таххыбыта инники сылларга. Ону ити Валентина Прибыткина аата этиллэн аһарылынна. Ону бу билиҥҥи концепцияны рабочий бөлөх иһинэн холобура ити тохтоон хаалбакка холобура да Михаил Егорович икки кинигэнэ буолбакка бу билигин холобура ити учууталлар үлэлээбит холобура ити ааттарын эмиэ чөлүгэр түһэриигэ холобура оннук улахан үлэ ыытыллара хаама өһөп диэханнык. Онтон дьэ бу күннэргэ бу күҥҥэ анаан тэрээһиннэр буолаллара буолуо дии итинтэн эмиэ кылгастык сырдатыахха эрэ. Оттон урукку сылларга Дьокуускай куорат администрацията специально Ойуунускай памятнига мустаннар күнүс 12 чааска хибэк уураллар этэ. Ол ууран баранна Саха театры киирэннэ урукку репрессиялэммит дьон сиэннэригэр уонна Прибалтикаттан наһаа элбэх репрессиялэммит көһүүгэ кэлбит дьоннор бааллар этэ. Ол онорго анааннар ахтыы күнүн оҥороллор этэ. Онон бүгүн даҕаныттан ол туох хатыланара буолуо. Сыл аайыттан обязательно ити куорат мэрията итини бэлиэтээн ааһар. Ону миитэ дааннай быттара мин буллааны 1919 сылтан 55 сылга дылы тыыстабартын сылын оҥорбутум. Сылырынан уонна оройуоннарын аһақы 34 оройуоннарыгар эмиэ хастык репрессиялэммитин оройуонунан баатан эмиэ оҥорбутум. Ол дааннайбын иһин тыыстабартын кинилэргэ бу үс сыллаата эмиэ биэрэн турабын. Ону кинилэр эмиэ ахтааччылар, биирдэ ыҥыраннар кэпсэтинэр сылдьыбыттара, ону эмиэ бу репрессия туһунан кэпсээн турабын. Түгэнинэн туһанан этиэхпин баҕарабын бу үлэ билигин сүрүннээн олохтоох халайыны уоргаттарын көҕүлээһиннэринэн уонна кинилэр эппиэтинэстэринэн барыахтаах диэн. Уонна ити коммерческай уһуо төрүттээх общественнай тэрилтэлэр холобура кинилэр граҥҥа дэлби кытталлар. Билигин Россия президенин грана баар, биһиги республикабыт Ил Дархана уонна бу куорат иһинэн норуот бюджета диэн уонна атын даҕаны муниципальнай тэриллиилэргэ. Онон кинилэр итинник холобура гран өттүнэн сууйэннэр уонна бюджет өттүнэн көрөн сөптөөх бэйэлэрин кыахтарынан холобура итинник үөрэтии, архыыптары үөрэтии, дьон санаатын түмээһиҥҥэ итиннэ үлэ билигин бу чуолаан олохтоох халыыны органнарын таһымыттан бу билиҥҥи этапка билиҥҥи болдьоххо дьэ ити үлэ ирдэнэр. Сардана Михайловна, Михаил Егорович, улахан махтал булуохтун бу сарсыарда кэлэн ыалдьытаабыккытыгар уонна кырдьык бу биһиги өрөспүүбүлүкэбитигэр өрөспүүбүлүкэбит сайдарын туһугар, инникилээх буоларын туһугар турууласпыт дьоммут сырдык ааттарын, хомойуох иһин бэйэлэрин кэмнэригэр репрессияҕа түбэспит ааттарын сүргүтүү, чөлүгэр түһэрии үлэтэ бара турара сүрдээх барыбытын даҕаны түмэр, барыбытын даҕаны инникибит өссө сырдык арылхай буолуо диэн эрэллээх буоларбытыгар күүс-көмө буолар диэн этиэхпин баҕарабын. Онон бу үлэҕит өссө даҕаны инникилээх буоллун. Махтал буолуохтун. Махтал. Махтал. Күндү көрөөччүлэрбит өттөн биһиги салгыы барабыт. Ол курдук алтынньы 30 күнүттэн, ол эбэтэр бүгүҥҥэттэн сэтинньи иккис күнүгэр диэри Москва куоракка Тимирязев киинигэр доруобуйаларынан хааччахтаах уонна инбэлиит дьоҥҥо идэтийбит маастарыстыба чемпионата буолаары турар эбит. Биһиги Сахабыт сирин чиэһин биэс компетенцияҕа алта кыттааччы көмүскүөҕэ. Бу туһунан кэлэр материалга сиһилии көрүөххэ. Пилота суох көтөр аппараат ресторан сервиһэ мастан кыһыы, тиис технига уонна визаж. Бу биэс көрүҥэ Саха сирин ыччата Абилимпикс Арассыыйатааҕы финалыгар киирэр кыаҕылла. Медицина колледжыгар 2019 сылтан оскуола үөрэнээччилэрин, устудьуоннары уонна исписэлиистэри бэлэмнииллэр. Күн бүгүн аҕыс компетенцияҕа анал былаһааккалары үлэлэтэллэр. Медколледжтан идэтийбит маастарыстыба чемпионатын үгүс кыайыылаахтара үүнэн, ситэн-хотон тахсыбыттара. Быйыл чемпионаппыт биһиэхэ март ыйга ааспыта региональнай чемпионаппыт. Онно тоҕуһунтан тахха киһи участниктаах этибит. Бу финалга кыттаара биһи Абилимпикска отборочный чемпионат диэҥҥэ барахыллыбыттара биһи оҕолорбут. Ити Красноярскай куоракка бараннар Сибирь уонна Дальний Восток округтар ыккардыларыгар куоталаһыы буолбута. Манна бу биһи оҕобут визажка студенткабыт кыайан кэлбитэ, ол иһин билигин бу финалга бараары турар. Бу үөрэх кыһатыттан дойду финалыгар киирбит Нарьяна Стручкова компетенциятыгар визажка сүүмэрдиир түһүмэххэ тоҕуһуонтан тахса киһи кыттыбыт. Нарьяна кыттааччылар таһымнарын үрдүгүн бэлиэтиир, ол да буоллар бэйэтэ кыайыыга эрэ суоттанар. Мы очень долго готовились, каждый день, с, с весны и летом, и вот с осени тоже начали каждый день готовиться. Красить людей по натуре я сама творческая личность. Первое обучение у меня дизайнер. Там получила красный диплом и вот захотела стать косметологом и вот учусь на медсестру, потом уже на высшее. Тиис технига хайысхатыгар Богдан Неустроев Абилимпик сүүмэригэр өссө маҥнайгы курска үөрэнэ сылдьан кыттан турардаах. Кини онно иккис миэстэ буолбута, онтон быйыл кыайыылаах тахсан национальнай чемпионат финалыгар талыллан киирдэ. Оҕо эрдэҕиттэн тиис бырааһа буолар баҕалаах, бу идэ сатабылларын колледжка баһылыыр. Хас күн аайы кэлэн моделировкалыыбын. Ол дьиэбэр кэлэн эмиэ теорияны кырдьык үөрэтэбин, анатомия зубов, туох хайдах валик, фиссура, бугрки, скаты, форма зубов, индиан, оннук маннык барытын үөрэтэбин. Бу утары турар тииһи олох точь-точь үрдүк ханаада туох баар тугун барытын олох до мелких деталей диэбит тылы олох формата анатомията фиссурата ханан барара туох хайдах кэлэн түһэрэ ону барытын үтүктүөххүн наада Москубаҕа Олимпикс финалыгар кыттааччылар уопсайа биэһин компетенцияҕа билиилэрин сатабылларын тургутан көрүөхтэрэ. Былырыыҥҥы сылы этэр буоллахха, университет иһинэн инфраструктурнай технология колледжын устудьуона Владислав Максимов специалист диэн категорияҕа үрүҥ көмүс мэтээли ылбыта. Быйыл Саха сирин чиэһин көмүскүүр кытааччыларбытыгар ситиһиини баҕарыаҕый. Юлиана Егорова, Сара Неустроева, Артем Ноговицын. Саҥа күн. Күндү көрөөччүлэрбит, саҥа күн биэрии бүгүҥҥү таһаарыыта үлэтин салгыы ыытар. Ол курдук, Дьокуускай куоракка баар Былатыан Ойуунускай аатынан саха литэрэтиирэтин түмэлигэр Арассыыйа суруйааччыларын сойууһун чилиэнэ, литэрэтиирэ кириитигэ, прозаига, суруналыыс, тылбаасчыт Николай Николаевич Рыкунов төрөөбүтэ түрдүн биэс сааһыгар аналлаах биэчэр буолан ааста. Бу күн кини дьиэ кэргэнэ, доҕотторо, атастара, кини үлэтин ытыктыыр, убаастыыр дьоно кини сырдык аатын ахтан-санаан аастылар. Көтө бу литературнай критик Николай Рыкунов аатынан кини төрөөбүтэ 45 сылыгар сөп түбэһиннэриммит бу саха билиҥҥи литература туһунан кэпсэтии түһүлгэтин тэрийдибит. Манна учуонайдары таһынан суруйааччылар, билигин критикаҕа холоно иһэллэр эдэр литератордар, онтон да атын бу сыһыаннаах дьон муһуннулар. Маны таһынан бу Николай Рыкунов дойдутуттан Нам сириттэн, кини бэйэтэ Бартыһаан нэһилиэгиттэн төрүттээх. Онтон бу баһылык, кини бииргэ төрөөбүттэрэ, дьоно, ийэтэ кэлэннэр эмиэ бу түһүлгэҕэ кытта сылдьаллар. Бүгүҥҥү биһи түһүлгэбит төгүрүк остуол форматтаах барар. Бу төгүрүк остуолга биһиги икки сүрүн хайысханан кэпсэтиэхпит. Ол курдук бу аҕыйах хонуктааҕыта баара буолар түрдэн биэс сааһын туолуохтаах литература критига, Россия суруйааччыларын сойууһун чилиэнэ, тележурналист, саха биһи көлүөнэбит биир чаҕылхай ыччата Николай Николаевич Рыкунов аналлаах тэрээһин. Оннуттан кини бу кылгас олоҕор бэйэтэ 35-гэр ааһан эрэ баран өлбүтэ. Оннуттан бу кылгас олоҕор сыал-сорук оҥостубут, миссия оҥостубут, ындыы оҥостубут үлэтэ-хамнаһа саха литературатыгар сулууспа этэ. Онно кини бу биир өттүнэн литература кириитигин, иккис өттүнэн бэйэтэ суруйар киһи быһыытынан хоһооҥҥо холонон, прозаҕа холонон, тылбааска үлэлээн кэлбитэ. Ону сэргэ биир үһүс улахан хайысхатынан бу литература пропагандиһа этэ. Дьэ бу күннэргэ алтынньы 17 күнүттэн Алдаҥҥа сылын аайы үтүө үгэскэ кубулуйбут хайыһарга уонна биатлоҥҥа спортсменнары түмэр дойду таһымнаах сбор буола турар уонна үгүс элбэх тэрээһиннэрдээх. Ол туһунан биһиги бүгүн сиһилии кэпсэтиэхпит. Биһиэхэ бүгүн ыалдьыттыыр Саха Республикатын физическэй култууратын уонна спордун министрин бастакы солбуйааччыта Гаврил Михайлович Махначевскай. Үтүө сарынан. Үтүө сарынан Гаврил Михайлович. Онтон дьэ бу хайыһарга уонна биатлоҥҥа Россия сүүмэрдэммит хамаандалара сылаайы Алдаҥҥа тиийэн эрчиллэллэрэ үтүө үгэскэ кубулуйда. Быйылгы күрэх дьэ хайдах ааһыай уонна туох саҥа сүүрээннэр баалларый бу туһунан көрөөччүлэргэ ырдытыаххара. Дьэ курдук кырдьык үтүө үгэс кубулуйда. Бу Россия сборная биатлоҥҥа уонна хайыһарны үрүүгэ сүүмэрдэм хааманата кэлэн бу Сахабыт сиригэр Алдаҥҥа кэлэн сборданар буолла. Бу бу сборданар диэн биһиги Алдаҥҥа базабыт эпиэттиир үрдээх үчүгэй базалаахпыт. Онон бу тура иһириттэн уонна трассата биһиэнэ хаһан баҕары үчүгэй буолар. Онон биир хаамыы туга диэн хаарбыт бастакы түһэр. Хаарбыт эрдэттэн түһэр уонна бу трассаттан хүрэргэ, бирэннэргэ үрдээх үчүгэй условиятын учуоттааннар бу сборнай Россия сборная кэлэн дьарыктанара бэйэтигэр табыгастаах Маны көрөллөр, онон биһиги эмиэ Саха сирин сборнай хамаандата онно сөп түбэһиннэрэн как раз бу Россия сборнайын кытта бииргэ сборданаллар. Онон бу биһи оҕолорбутугар биэс спортсменнарбытыгар эмиэ үрдээх түһүү түкүс да буолар уонна мотивация диэн этиэхэ нууччалыыта. Онно бу үрдүгү таһымнаах спортсменнар кытта уонна тренер кытта алтыһаннар биһиги хайанта үрдээн хайыннылар. Онон бу сбор буолар кэмэр хобара бу уһатты чыһылаа кэллилэр. Балтанньы уонна бу кэлэр ый хэтинни хэтте чыһылатыгар да сборданыахтара. Манна биһи түбэһинэр икки улахан турнирдары ыытыахпыт. Ол курдук бүгүн баһасырда билин хааланныаҕа. Кубок Царигдар диэн бу биһиги Саха сирэ Алдаҥҥа баар көмүһү хостооччу улахан тэрилтэбит үбүлээн бу күрэхтэһиини ыытыаҕа. Аты бу сборга сэбиэтин даже международный таһымнаах диэххэ сөп тоҕо этэр буоллаҕына Белоруссияттан икки киһи кэлэн сбордана сылдьар. Икки тренердэр оннуттан сэттэ спортсмен уонна үс бу сборныйга үлэлэһэр тренердэр эмиэ уонна быраастара кэлэннэр үлэлэһэ дьылар. Ол тэҥэ бу күрэхтэһиигэ Казахстантан эмиэ икки спортсмен кэлэн кытта сылдьар. Бу урукку дьылларгыттан Кытай, Казахстан эмиэ кэлэн барбыттара. Онон бу биһигиттэн Алдаҥҥа бар лыжный база үрдээх условията эппиэттиир. Онон бу хайыһар көрүҥэр биатлоҥҥа да буолун, уонна бу сүүрүүгэ сөптөөх уонна татаһымнаах үчүгэй база топуппут уонна үлэлиирдэммит биһи этэбит. Бу спорт чаҕылхайдара кэлэн ыалдьытыы сылдьаллар диэн эттиҥ. Бэлиэр кэлэннэр эрчиллэр. Итиннэ чопчулуур буоллахха туох-туох тэрээһиннэр буоллуларый уонна буола туралларый билиҥҥи туругунан бу спортсменнарга анаан? Манна бастан туран биһиги бу сбор кэмигэр оҕолорго биэс оҕолорбутугар спортсменнарбытыгар хайааттарбытыгар биатлонистарбытыгар мастер-класстар буолуохтара бу сбор кэмигэр биһиги тренербит ыкса үлэлэһиэхтэрэ диэбин онно бу оҕолор эмиэ таһымнаах оҕолор эти Латыпов курдук аан дойду хас да төгүлэ чөмпүйүөнэ Европа чемпиона Олимпиада призера кэлэн тэҥҥэ сүүрэ сылдьалларын көрөннөр оттон үөрэниэхтэрэ уонна таһыйдахтара диэн бигэ эрэлээхпит. Онон бу маннык сбордар буолаллара сүрдээх спортсмен хас биирдии спортсмен даҕаны тренер да сайдыытыгар сүрдээх түһүү күүс буолар. Онон онтон бу Россия сборная кэлэн дьарыктанарыгар биһиги эмиэ үчүгэй сыһыаҥҥа киирбиппит бу Россия сборныйын кытта. Уонна тренер даҕаны биһиги тренербит эмиэ көмөлөрө сүҥкэн улахан диэн этэбит. Чахчы даҕаны бу маннык бу спорт эйгэтигэр чаҕылхайдары кытта тэбис-тэҥҥэ эрчиллэллэрэ, кинилэртэн мастер-класс бу биһиги сахабыт сирин спортсменнара ылаллара оттон олус үчүгэй уонна кинилэргэ мотивация нуччалыйтахха буолар буоллаҕа дии. Уоннаттан Алдаҥҥа уопсайынан бу спорт көрүҥэр сайдыы хайдаҕый, үлэ хайдах барарый ити туһунан эмиэ кылгастык хайаатыха көрдөххө хайдаҕый? Алдаҥҥа оттон биһиги бу Саха Республикатын спорт министерствота эмиэ көрүүтэ улахан. Тоҕо булаана бу бастан туран лыжный база бүтүүрдэ үчүгүлүү турар. Ону тэҥэ бу икки сыллааҕыта Газпром чэрчитинэн эмиэ улахан спортивный комплекс тутуллубута, каток. Бу каток эмиэттэн үчүйдэ үчүйдүк бүгүннээх төлүү турар нэһилиэнньэ туһугар. Дьон сэргэ тоҕолор үрдээн сылдьаллар. Ону таһынан эмиэ бассейн бар. Бу Алдаҥҥа онтон Алдан бүгүннээх этэргэ дылы били куһаҕан оһох Математическай базатыгар диэн тиэхэ наада. Онтон көдүрүлэр даҕаны кэнники кэмҥэ тубуста. Онон бу Алдан биһи этэргэ дылы Алдан уонна Нерюнгри хайыһар хайдыытыгар көрүҥнэригэр наукаттан инники сылдьар күөҥҥэ сылдьар улуустар буолаллар оройуоннар. Онтон ити этэргэ дылы били традицияларын түһэрбэккэ дальше таһайдан баралларыгар биһиги онно эмиэ упору оҥоробут. Кэтээн көрөр буоллаххытына маннык ыйытыы биэриэхпин баҕарабын сөп. Бу биатлон уонна хайыһар холобура ити хайаттан иһин түһэр буоллахтара дии. Ону ити спортсменнарбыт оҕо эрдэхтэриттэн бу маннык курдук условияҕа үөскээбит эрэ буоллахтарына ситиһиилэнэллэр дуу эбэтэр хайдаҕый бэйэҥ көрүүлэргин эттэххинэ. Оннук бу вообще спортка хара маҥнайгыттан оҕо эрдэхтэриттэн дьарыктаан хааланнар Конечно, бу олох улаатан баран кэлэн ситиһиилэр иһин биир табаалар гынан баран бу кыра оҕо дьахтартан дьарыктаммыт киһиттэн быдан аҕыйах буолар. Онон булатты бу оҕолор Алдаҥҥа ховору кыдьык түһүүлэрэ подъемнар үрдүктэр. Манна оҕолор тыкардахтарыттан бу көрүҥҥэ ыстанар ховору ханьыһарга ыстанар онон дьарыктананнар инник улахан ситиһиилэргэ кэлэллэр. Онон бу спорт үрдэ бириэмэн ылар эптэ. Манна ховоро тренергэ даҕаны бу оҕоҕо даҕаны төрөппүттэр именно өйдөөн өйдүүллэр. Ховоро бу оҕо һыллата улаатан истэҕинэ ховоро неделяҕа кыра үстэ дьарыктанар буллаҕына улаатан истэҕинэ неделяҕа алтата дьарыктанан буолар. Алтата иккилии үстүү дьарыкка барыан сөп. Ховоро бу хайыһар курдук циклическэй көрүҥҥэ үрдээх объемтан улахан нуучча объемный улахан бириэмэни ылар көрүҥ буолар. Условия наада булла. Условия наада, онтон хаара условията инбинтээрэ, хоора эмиэ үрдээх, билин кинэ үрдээх аналаах хоора бу бастыгы күҥҥэ хүрэ хайатар инбинтээрдэрэ. Онтон бу этиэм этэ түмүккэ хоора хайыһар көрүҥэр эрдэттэн оҕо дьахтартан дьарыктаннар маннык ситиһии кэлэллэр диэн. Гаврил, Гаврил Михайлович, махтал буолуохтун бүгүн хасарганы ыалдьытаабыккар уонна бу сбор уонна бу күрэхтэһии үрдүк таһымҥа аһарар баҕарабыт. Махтал. Махтал. Кэрэни кэрэхсээҥ, үтүөнү үксэтиҥ, сырдыгынан сыдьаайыҥ, кэлбит кэрэ күнүнэн саҕаламмыт саҥа сарсыарданан бука барыгытыгар үгүрү-сүгүрү тиис түлэннээх эҕэрдэ буолуохтун. Дьол толорута, олох уйгута, күн мичээрэ, күндү көрөөччүм эйиэхэ ананнын. Аламай күн сыламынан, саргылаах саҥа күнүнэн эһиги саҥа күн биэрии быһа пиригэр холбонон олороҕут. Биһи тоҕус чааска диэри эһигинниин бииргэ буолан үгүһү арааһы сырдатыахпыт, кэпсиэхпит. Оннук, быһа пииргэ үлэлиибит, онон аан ситимҥэ баар нүөмэрбитин өссө төгүл санатабыт эһиэхэ бу экраҥҥа көстөн турар маны түлүпүөннэргитигэр сурунан ылыҥ уонна бүгүҥҥү кэрэ күнүнэн дьоҥутугар сэргээҕитигэр итии истиҥ тыллардаах эҕэрдэлэргитин илдьиттэргитин ыытыаххытын сөп бириэмэ быыс буллахпытына биһиги ааҕыахпытын сөп. Бүгүн дьэ Сахабыт сирин улуустарыгар уонна Дьокуускай куоракка хайдах күн-дьыл буоларын истиэххэ. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн күнүс 10 кыраадыс тымныы буолара сабаҕаланар. Илиҥэр улуустарыгар 13, соҕуруу улуустарга уонна Бүлүү сүнньүнэн 6, Өлүөнэ алын тардыытынан 10, арҕаа улуустарга 5, Халмандиир улуустарыгар сүүрбэкки, Дьааҥыга сүүрбэ, хотугулуу-арҕаа улуустарга 13 кыраадыс тымныы буолуо диэн тиэрдэллэр. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 15 кыраадыс тымныы этэ. Салгын баттааһына 705 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар хотугулуу илинтэн сүкүндэҕэ 2-3 миэтэрэ түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүс Дьокуускай куоракка 12 кыраадыс тымныы буолуо диэн күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэр сабаҕалыыллар. Дорообобут дорҕоонноох эҕэрдэбит эйэҕэс буолуохтун диэн туран бу чааска сахалыы сайаҕастан тахсар республикабит сүрүн сонуннарын таһаарабыт. Үтүө сарсыарданан эфиргэ сонуннар студияҕа Виктория Готовцева үлэлиибин. Өскөтүн дьиэ кэргэн ыйдааҕы дохуотун 15 бырыһыантан хомунаалынай өҥөҕө ороскуоттуур буоллаҕына, төлөбүрү толуйарга субсидияны туһаныахха сөп. Бу өйөбүл условиятын туһунан дьиэ-уот коммунальнай хаһаайыстыба министиэристибэтин пресс-сулууспата билиһиннэрдэ. Субсидия элбэх квартиралаах дьиэлэргэ өҥөҕө, хапытаалынай өрөмүөн усунуоһугар, оттон кэтэх дьиэлэргэ уот төлөбүрүгэр ууну аҕалан хааччыйыыга бэриллэр диэн биэдэмистибэҕэ бэлиэтээтилэр. Субсидия алты ый болдьоххо бэриллэр, докумуоннары ый бастакы чыһылатыттан Уон бэсиһигэр диэри туттардахха, субсидия ый бастакы күнүттэн ананар. Оттон докумуоннары ый уон алтыс чыыһылатыттан ый бүтүөр диэри туттардахха, кэлэр ыйтан. Кыстык саҕаланан, муниципалитеттар онно бэлэмнэрин туһунан пааспардаах буолуохтаахтар. Кыһын устата коммунальнай хаһаайыстыба тохтоло суох үлэлиэхтэрэ диэн докумуону Ростехнадзорга көрдөрөллөр уонна бигэргэттэрэллэр. Быйыл техническэй көрүү докумуону саҥа быраабылаҕа ирдэбилгэ олоҕуран бэрэбиэркэлииллэр, онон муниципалитеттар болҕомтолоох уонна эппиэтинэстээх буолуохтаахтар диэн вице-премьер Дмитрий Садовников мунньахха ыйда. Видео сибээһинэн ырытан, дьүүллэһэн баран кэккэ сорудаҕы биэрдэ, кыстык устата туох да саахал тахсыбатын туһугар болҕомтону итиэннэ үлэни күүһүрдэргэ бэлиэтээтэ. Сүүрбэ муниципальнай тэрээһин пааспар ылан тураллар. Билигин хаалбыт 21 муниципальнай тэрээһин бу үлэни салгыы ыыта турар. Онуттан биһиги дьүүллэстибит. Манна биһигини тэҥҥэ прокуратура үлэлэһэр. Онуттан бу пааспар биэрэр орган Ленскэй Ростехнадзор буолар. Онуттан биһиги бу коллегаларбытын кытта тэҥҥэ үлэлэһэбит. Онуттан сыалбыт-сорукпут туох баар муниципальнай тэрээһин республикаҕа бу туостаах докумуону ылалларыгар диэн. Бүтэһик үс сыл иһигэр социальнай хантараагы 4800 дьиэ кэргэн баттаспыт, бу сыалга балтараа миллион солкуобай үп көрүллүбүт. Төлөбүрү тус хаһаайыстыба тэриниигэ, үлэ көрдөнүүгэ, урбаан тэриниитигэр туһаныахха сөп. Социальнай хантараагы кыаммат дьиэ кэргэн, доруобуйатыгар хааччахтаах дьон, анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтара, кинилэр дьиэ кэргэттэрэ, үлэлээбэт биэнсийэлээх туһанар кыахтаах. Бэлиэтээн эттэххэ, хантараак дьиэ кэргэн национальнай бырайыак иитинэн үлэлиир. Одобрение түргэнник кэлбитэ. В течение месяца документ туу предоставит семейная справка, свидетельство о рождении, то оннук стандарт, стандартный документтар. Это самое главное туох буолуо бизнес-плаҥҥытын үчүгэйдик токуйдааҥҥыт туруйун уонна биэрдэхтэринэ отчет чекатын сохранигынын. Сылын аайы ыытыллар кэскиллээх идэҕэ хардыы эдэр чинчийээччилэр форумнара үүнэр көлүөнэ айар, тобулар, толкуйдуур кыаҕын сайыннарар соруктаах киэҥ далааһыннаах үөрэх бырайыага буолар. Үөскээбит үгэһинэн хас сыл аайы тэрээһин биир бэлиэ даатаҕа ананар. Онуоха быйыл ахсынньыга Дьокуускай куоракка 19 төгүлүн ыытыллар форум Саха сирин уһулуччулаах судаарыстыбаннай, политическай уонна уопсастыбаннай деятелэ Гаврил Чиряев төрөөбүтэ 100 сылыгар ананар. Сэтинньи үһүс күнүттэн 28-ыгар диэри өрөспүүбүлүкэтээҕи интернет-олимпиада быйыл алтыс төгүлүн ыытыллыаҕа. Манна киирбит түөрт тургутук ыйытыгы Гаврил Чиряев дойдутугар Бүлүү улууһун Кыадаҥдатыгар баар кини аатынан түмэл бэлэмнээтэ. Гаврил Васильевич Чиряев бэйэтин дьулуурунан, дьоҕурунан, кыра эрдэҕиттэн үөрэххэ билиигэ тардыһыытынан бу маннык ураһалаах диэн кыра баҕайы алаастан бу маннык Центральный Советский Союз Центральный комитетын чилиэнигэр тиийэ биһиги республика биир бастыҥ салайааччыта буола үүнэн таҕыстаҕа. Онон кини холобуругар Бу хайдах үөрэххэ тардыһыылаах буолуохха, хайдах үлэни оҥоруохха, дьону көҕүлүөххэ, үлэлэтиэххэ диэҥҥэ бу манна Гаврил Лесович Чиряев олоҕуттан элбэҕи туһаныахха сөп. Кэлэр нэдиэлэттэн Дьокуускай куорат өрөспүүбүлүкэ болуоссатыгар Саҥа дьыллааҕы сүрүн харыйаны туруоруу үлэтэ саҕаланыаҕа. Ону таһынан Ленин бааматынньыгын өттүгэр оҕолорго аналлаах сыыр уонна уоттаах-күөстээх инсталляция туруо. Өрөспүүбүлүкэ сүрүн болуоссатыгар харыйа уотун сандаардыы сыл аайы дойдуга бастакынан ахсынньы маҥнайгы күнүгэр буолар. Үгэс курдук бу кэмҥэ кыһын Саха сириттэн саҕаланар бэстибээл ыытыллар. Бу чаастааҕы сонуммут итинник күҥҥүт ситиһиилээх буоллун. Биһиэхэ илдьиттэр кэлэллэр, үтүө күнүнэн бар дьоммут бэҕэһээ Хаҥалас тумулун ыҥырыытын ылынан үс нэһилиэктэн түмсэн Сиинэ, Тумул, Тиит Арыы, Комсомол 107 сааһын көрсөр тэрээһиҥҥэ кытынныбыт уонна хаартыска бөҕөтүн ыыппыттар көрүөххэйиҥ. Уруккулуу таҥастаах, лозуҥнаах, ырыа-тойук аргыстаах күргүөмүнэн Хотон сыбааһыныгар субуотунньук хайдах буоларын оскуола оҕолоругар көрдөрдүбүт, кэпсээтибит диэн суруйаллар. Үс нэһилиэктэн дьахталларын сэбиэтин үлэтигэр төгүрүк остуолга олордубут. Ол түмүгэр саас кулун тутар ыйга Сиинэ нэһилиэгэр бастакы дьахталлар сүлүттэрэ ыытыллар буолла. Онтон бары түмсүбүт комсомоллар уопсай мунньахтара буолла. Мунньахха бэтэрээннэр ахтыыларын, үлэлэрин эдэр ыччакка кэпсээтилэр. Мунньах түмүгүнэн комсомол 110 сылын Тиит Арыыга тэрийэн көрсөр буоллубут. Салгыы Тумул, Сиинэ нэһилиэктэрэ туруорбут хоһоонунан, ырыанан баай ис хоһоонноох монтаж иһиттибит. Комсомол 107 сылыгар аналлаах стен газетаҕа Улуу Кыайыыны уруйдуубун патриотическай ырыаҕа күрэх буолла. Стен газетаҕа Тиит Арыылар бастаатыбыт, ырыаҕа сиинэлэр тэҥнээхтэрин булбатылар. Наһаа үчүгэй. Бу бэҕэһээҥҥи мустуу түмсүү кэнниттэн араас түмүк бөҕөҕө кэлбит эбиттэр уонна тон бу маннык былааннаабыттара, инникилэрин былааннаабыттара олус диэн үчүгэй. Бу былааннара хайаатар даҕаны олоххо киирэн туоллун. Уонна бэҕэһээ тон бу көрсөннөр, мустаннар бука бары инники эдэр, эдэр саастарын ханаспыттар. Оннук наһаа үчүгэй хаҥаластарга түгэнинэн туһанан биһиги эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Онтон дьэ Сунтаарга эдэрдиин, эмэнниин бука бары оҕолуун, уруулуун ыллыыллар, туойаллар, үҥкүүлүүллэр, битийэллэр. Дьэ бу курдук дьарык киһи үйэтин уһатар уонна олоҕун кэрчик кэмин кэргэтэр. Холобура ыал ийэлэрэ, эбэлэрэ Күбэйэ үҥкүү ансаамбыла баар буолан биһиги дьоллоох дьоммут дииллэр. Бу туһунан улуустааҕы устар бөлөхпүт ырдатыаҕа. Сергей Зверев киинигэр үлэлиир специалистар олус айымньылаахтык үлэлииллэр. Ол курдук бу фольклортан, тыыннаах доҕуһуолтан саҕалаан үҥкүүгэ диэри олус элбэх оттон ансаамбыллар бааллар. Ол курдук кинилэр кырачаан оҕолортон бу аҕам саастаах дьоҥҥо дьону бука барыларын хабан кэрэ эйгэни кытта ситимнииллэр. Сыанаҕа Күбэйэ үҥкүү ансаамбыла улахан кэнсиэргэ бэлэмнэнэр. Кинилэр номнуо төрдүс сылын нарын-намчы хамсаныыларынан сахалыы сиэрдээх, сиэдэрэй үҥкүүлэринэн көрөөччүнү үөрдэллэр. Сахалыы тыыҥҥа, сахалыы эйгэҕэ, сахалыы хамсаныыга бу биһиги орто ааспытын үктэнэн бараммыт дьэ үөрэнэн эрэбит. Онтон бу эдэр хааска холобур биһиги бу итинник хамсаныыны билбэт буоллахпытына эмиэ дьикти тоҕо диэтэргин билигин хааһырдаххына туу бартын кэнники да буолбутун иһин бэйэҥ билэ үөрэниэхтээххин бэйэҥ эмиэ туспа туох санаалаах буолаҥҥын эмиэ маннык эйгэҕэ маннык биир группаҕа биир тыыҥҥа сылдьарбыт наһаа үчүгэй. Салайааччы Николай Баянаев Сибиэрэп киинигэр худуруугунан үлэлиир. Манна ананан кэлээт чопчу далбар хотуттары түмэ тардыбыта. Билигин иллээх дьиэ кэргэн кэриэтэ бэйэ-бэйэлэрин кытта ыкса тапсан, өйдөһөн кэрэни айаллар. Биһиэхэ манна сылдьаллар араас эйгэ үлэһиттэрэ, ыал ийэлэрэ, ыал эбээлэрэ. Бу биһи коллективпыт биир дьиэ кэргэн курдук үҥкүү өттүнэн буолбакка, араас эйгэҕэ бэйэ-бэйэбитигэр көмөлөсүһэбит, араас буола тэрээһиннэргэ барытыгар көхтөөхтүк кыттабыт. Кыргыттар бииртэн биир дьоҕурдаах, сатабыллаах ыал ийэлэрэ, эбэлэрэ бу тупсаҕай сыана таҥаһын бэйэлэрэ муодалаан, тигэн, симээн таһаараллар. Хас кэнсиэр ахсын көрөөччү иннигэр тахсаары күүскэ бэлэмнэнэллэр, олус долгуйабыт дииллэр. Ансаамбылга сылдьарбын наһаа астынабын, сөбүлүүбүн. Бары биир тэҥ баай кыргыттар буола мустаммыт, биир эйгэҕэ сылдьабыт. Хата уопсайынан киһи аралдьыйар, күннээҕи түбүктэн игин буоллаҕа дии. Холобура, маннык концертка кытта кэллэхпинэ, хэнийэ да ылабыт. Дьон энергетиката, дьон таһынара, дьон үөрэрэ, биһи үөрүүнү бэлэхтиир буоллахпыт дьоҥҥо. Онон хадара наһаа үчүгэй эйгэ. Ансаамбыл саҥаттан саҥа үҥкүүнү туруоран репертуардарын саҥарда, тупсара тураллар. Билигин уонтан тахса үҥкүүлээхтэр. Уонна саамай сүрүнэ барыта саха далбара кэрэтин, нарынын, ис иэйиитин көрдөрөр аналлаахтар. Хас үҥкүүлүү тахсарбытыгар наһаа долгуйабыт. Уонна биһи Николай Баянаевпыт эдэр киһи буолан, эр киһи буолан, биһигини булан саха дьахтарын арыын намчы буолуохтаах диэн оннук эйгэҕэ уһуйар уонна үөрэтэр. Ол иһин үҥкүүлэрбит биһиэннэрэ барыта нарыннар, намчылар. Бэйэ сатабылы киэҥ эйгэҕэ таһаарар соруктаах Арассыыйа араас куораттарыгар ыытыллар үҥкүү бэстибээллэригэр ситиһиилээхтик кытталлар. Бу сотору кэминэн Шанхай куоракка бараары бэлэмнэнэллэр. Бу курдук далбар хотуттар кэрэ эйгэлиин алтыһан, олохторун дьэрэкээн кыраасканнан киэргэтэллэр. Саҥа күн биэриигэ анаан Сунтаартан Ньургуйаана Харчасова, Герман Иванов. Наһаа үчүгэйдэр Сунтаардыр уопсайынан. Аха, бу курдук көхтөөх дьону көрөн киһи сөҕөр дии. Наһаа даҕаны көхтөөх буолар эбиттэр, наһаа даҕаны үчүгэйдик араас тэрээһиннэргэ кыттар эбиттэр диэн. Дьэ, онон күндү көрөөччүлэрбит хас биирдии күҥҥэ эһиги эмиэ бу курдук тугу эрэ ситиһэ уонна толоро сатаан. Өссө төгүл хомсомуол күнүнэн эҕэрдэлээн туран хаҥаластарбытыгар төннүөххэйиҥ маарын техническэй биричиинэнэн хаарыскаларын кыайан көрдөрбөтөхпүт буолар Наһаа үчүгэйдии тарыылар, сиинэлэр, тумуллар бары урукку таҥаһы кэтэннэр оҕолорго көрдөрбүттэр бэйэлэрин бу эдэр эрдэхтэринэ маннык этибиттэн. Хаартыскаларын уонна ырыатара гынан бэйэлэрэ оҥорон ыыппыттар. Үчүгэйди. Дьиннээхти былыргы курдук дии. Угуйук ол кэннэ көрсүөхпүт. Үүммүт үтүө саҕаламмыт саҥа күннэн күндү көрөөччүлэрбит бу чааска саҥа күн биэрии үлэтин салгыыр. Эһиги биһигини кытта холбону олорор буоллаххытына истинник махтанабыт. Онтон дьэ бу сайын Дьокуускайга Симфония добра диэн бэстибээл чэрчитинэн аан маҥнайгытын Арассыыйа Уһук Илиҥҥи федеральнай уокуругун бары эрэгийиэннэрин эдэр талааннаах музыканнарын түмэр оркестр бастакы сүүрээнэ үлэтин саҕалаабыта. Сэттиэлэ устатыгар биир дойдулаахтарбытын кытта кэлбит ыалдьыттар биир саалаҕа олорон үгүс айымньыларын чочуйбуттара, чочуйдулар бу туһунан биир идэлээхпит сырдатыаҕа. Нарын ырыа көмүс дорҕооно дууһа кылын таарыйан саала иһигэр мустубут дьону ураты салгыныгар кууһар. Хас биирдии инструмент үрүйэлии кутуллар дьүрүскэнэ улахан оркестр үлэтигэр бэйэтин сүҥкэн кылаатын киллэрэр. Музыка үрдүкү оскуолатын иккис кууруһун устудьуона Регина Бочкарева оҕо эрдэҕиттэн бу эйгэҕэ умсугуйан музыканы аргыс оҥостубута быйыл 11 сыла. Сайын буолбут «Симфония добра» бэстибээлгэ бастыҥнар ахсааннарыгар киирэн, Уһук Илиҥҥи уокурук хомуур оркестрыгар талыллан, үөрүүтэ үгүс. Долгуйуу Олох долгуйан бараммын вообще илиим сылыбыран олох так еще баайы билсии элбэх туохатын дойдуттан Доҕоттору кытта билистиҥ. Аха. Ну, өссө бэҕэр урок буолар бу. Плюс өссө опыт буолар. Ол иһин олох будущем лана тох. Ну, көмөлөһөр. Бу инструменым кларнет диэн тох мультикка көрдөрөөччүлэр ол быһыытынан талбытым инструменым. Олохтоох музыканнарбытын кытта тэбис-тэҥҥэ тоҕус эрэгийиэнтэн кэлбит ыалдьыттар барыта сэттуонтан тахса киһи 18 араас инструменнарынан биир-биир үйэлээх айымньыларга хатыламмат дьүрүскэни таһаараллар. Сахабыт сирин дьоно-сэргэтэ кинилэри сылаастык көрсүбүтүн үрдүктүк сыаналыылларын этэллэр. Я участвовала в июне в конкурсе «Симфония добра», заняла второе место, поэтому очень рада оказаться снова здесь. Мне очень понравилось, очень добрые, гостеприимные люди, все нравится, особенно оркестр. Бу тэрээһин судаарыстыба култуураны өйүүр анал программатын чэрчитинэн ыытыллар. Сүрүн соруктарынан классическай музыканы көмүскээһин, үгэстэрин тарҕатыы, талааннаах эдэр дьоҥҥо көмөлөһүү буолар. Это у нас такой первый опыт. Мы, конечно, переживали, волновались, но целью, вообще вот целью конкурса стало создание именно молодежного симфонического оркестра, который дальше, дальнейшая цель его и задачи – это, во-первых, пропаганда произведений композиторов регионов обязательно. Во-вторых, это, конечно, обмен культурным опытом между регионами, налаживание связей, отношений между регионами. И вообще мечтаем о том, чтобы вот на этом опыте у нас были созданы молодежные различные ансамбли различных составов, чтобы ребята могли гастролировать, ездить по регионам ДФО, показывать свое творчество, ну и каким-то образом еще закрепляться за регионами. Аан күнтэн саҕалаан күн аайы тиһигин быспакка бэлэмнэнии үлэтэ тэтимнээхтик барда. Музыканнар араас маастар-кылаастарга Дьокуускай куорат култуурунай кииннэригэр, театрдарыгар сырыттылар. Уһук Илиҥҥи эрэгийиэннэри холбуур оркестр Добун түһүлгэтин сэтинньи бастакы күнүгэр маҥнайгы нүөмэрдээх оҕо искусствотын оскуолатын кэнсиэртиир саалыгар көрүөххэ сөп. Аскалон Семенов, Илья Жараев, Саҥа күн, Дьокуускай. Онон дьэ бу историяҕа аан маҥнайгытын Уһук Илиҥҥи федеральнай округ бары кэриэтэ субъектарыттан кэлбит музыканнар бииргэ олороннор наһаа үчүгэйдик оонньуулларын бу көрүҥүнэн көрүөххэ сөп. Бу Бэйэн эмиэ көрөнгүн астыннаҕын. Наһаа астынным, наһаа үчүгэй. Упсанан итинник классическай музыканы иһиттэххэ, музыка эйгэтигэр куустардахха киһи ураты салгыҥҥа ылларар уонна өйө-санаата даҕаны ыраастанар, сүрэҕэ сылаанньыйар уонна инникигэ эрэллээх буолар. Онтон күндү көрөөччүлэрбит биһиги салгыы барабыт. Ол курдук Сахабыт сиригэр Арктика патриоттара диэн дойду таһымнаах научнай-практическай конференция буолан ааста. Бу туһунан биһиги биир идэлээхпит Баһылай Посельскай салгыы кэпсиир. Төрөөбүт дойдуну таптааһын, Аҕа дойдуга бэриниилээх буолуу суолтата улаатан, үрдээн турар кэмэ Чурапчытааҕы физкультура уонна спорка институтун көҕүлээһининэн орто үөрэх, орто анал уонна үрдүк үөрэх кыһаларыгар дойдуну тыктааһын патриотическай тыыҥҥа иитиигэ бүтүн Россиятааҕы научнай-практическай конференция үлэтэ элбэх кыттааччыны хапта. Военно-патриотическай военный форма кэтэрдэн маршировкалатан диэн буолбакка иһигэр киириэхтээх, дууһатыгар тиийиэхтээхпит. Сүрэҕэ хамсыыр, хамсыыр тэбэр гына бу дьиҥнээх мин патриоппун диэн оннука тиэрдэр баҕалаах буоллахпытына диэн конкретно бу кини конкретно ыалыттан үөрэтиэххэ наада. Бу бу эн төрөппүттэрин, бу эн өбүгэлэрин маннык дьоннор этилэр үлэҕэ даҕаны, отон кыргыһыы сэриигэ даҕаны кыттар буоллахтарына маннык олорбуттара, маннык подвиг оҥорбуттара диэн. Оччоҕуна эрэ оҕо сүрэҕэр ылынар буоллаҕа дии. Аҥардас бу лекция аахтым, онон бүтэр диэн буолбакка. Патриотическай хамсааһын киэҥник тэнийэр, Саха сирин оҕолоро дойду киин куораттарынан сылдьыталыыллар, Аҕа дойду Улуу сэриитин толоонноругар сураҕа суох сүппүт буойуннары көрдөөһүнүнэн дьарыктаналлар. биһиги бүгүҥҥү олохпут туһугар Аҕа дойдубут көмүскэлигэр тыыннарын толук уурбут буойуннар сырдык ааттарын тилиннэрэллэр. Саары Русаҕа элбэхтэ сырыттыбыт сыл аайы сылдьабыт итиннэ биһиги Долина диэн бу Новгородская область поисковай түмсүүтүн көмөтүнэн онно кыттыбыт. Маны кытта бу аҕыйах сылтан бэттэх бу Волгоград поисковиктарын кытта наследие диэн поисковай холбоһугу кытта бииргэ үлэлээн эрэбит. Бу манна эмиэ үрдэ үчүгэй туохтар бу быйыл ити оҕолор бу аҕыһын кыайы аҕыһын сылынан үрдэ улахан сүлүөт буолла. Онно бараммыт кыттаммыт 500 тахха оҕо кэлэн уонтан тахха хонук баахта буолла. Онно оҕолорбун илдьэ сырыттым. Крымҥа биһиги сырыттыбыт. Феодосияҕа, Севастопольга. Россия кыайыы главный музей диэн Поклонная гора диэн онно биһи партнердарбыт. Оны бииргэ үлэлиир, кинилэр бииргэ үлэлиир доҕотторбут биһигини ыҥыраннар. Биһи Сталинградскай эти Донской фронт диэн поисковый быйылгы баахтааһы дьаммыт барыта 62 буойуну буллубут. Ыччаты патриотическай тыыҥы иитиигэ үлэ хайта бара турарыгар, туох уопут мунньуллубутугар билим учуонайдара хорутуулаахтык кэпсэттилэр, дириҥ ырытыылары оҥордулар. Тыйыс тымныылаах Арктика усулуобуйатыгар ыччаты нэһилиэнньэни кытта үлэлэргэ кэскиллээх бырайыак оҥоһуллан, Чурапчы уонна биология институттара бииргэ үлэлээһин дуогабарын түһэристилэр. На повестке дня был один вопрос. Значит, совместная работа нашего института, Академии наук Республики и Чурапчинского института физкультуры и спорта для развития э, тех направлений в спорте, в спорте как высших достижений, так и детско-юношеского спорта в нашей республике, по которым в нашей республике есть очень большие заделы. Это не только, как вы знаете прекрасно все, это борьба, это со времен еще Коркина. А, можно сказать, что наша республика являлась и продолжает являться школой Олимпийского резерва, но это и масс-рестлинг, это а, легкая атлетика, это национальные виды спорта, игровые виды спорта и так далее. Значит, почему возник такой вопрос о взаимодействии а, Министерства спорта нашей республики, Чурапчинского института физической культуры и спорта и нашего института, поскольку это проблема не только нашей республики, не только России, это проблема во всем мире, что спорт, массовый спорт и спорт высших достижений и наука, но оказались недостаточно, скажем так, в одной команде. И вот э, ликвидация этих барьеров, именно совместные работы э, в области научного обеспечения э, развития спорта являлась как раз э, предметом нашего сегодняшнего разговора. Арктика условиятыгар. Тыйыс тымныы климаттаах Саха сиригэр киһини хайдах харыстыахха сөбүй? Киһини дэгиттэр хайдах гынан сайдыылаах оҥоруохха сөбүй диэн уонна биһэдэр ыччаппыт улахан да хаастаах нэһилиэнньэбит хайдах үллээтэхпинэ хамсаатахпытына ханнык дьайыылары оҥордохпутуна доруобай оҥоруохпутун сөбүй диэн уһун үйэлээх оҥоруохпутун сөбүй диэн дойдуларын сахаларын сирин көмүскүүргэ таһаарыылаахтык үөрэнэргэ үлэлииргэ Ийэ дойдуга буойуттарга махталлаах буолууну өйдөтөр, эйэлээх олох хайта кэлбитин, сайдыылаах олохпутун харыстыырга, көмүскүүргэ бэлэм, чэгиэн, чөл туруктаах, күүстээх-уохтаах дьону иитэн таһаарыы суолтата сүҥкэн. Дьэ маннык курдук сүрдээх үчүгэй материаллары биһиги туттабыт уонна биһиги көрөөччүлэрбит холобуртан холобур диэби курдук да наһаа үчүгэй хаартыскаларын ыыталлар көрүөххэйиҥ баһаалыста ол курдук бу Дьааҥы улууһуттан кэлбит хаартыска Адыаччы нэһилиэгэр Алгыс түмсүү комсомол күнүгэр анаан эдэр саастарын санаан көрдөөх, нардаах, итии чэйдээх олус истиҥ көрсүһүү буолла диэн суруйаллар. Наһаа үчүгэй дьааҥыларга биһиги төлөннөөх эҕэрдэбитин тиэрдэбит, дьоллоох-соргулаах буолуҥ маннык курдук түмсэн иһиҥ. Уонна буоллаҕына, өссө Өссө биир биир. хаартыскалаан эмиэ сонуннаан Өлүөхүмэттэн ыыппыттар, һэ? Эрэ? Ол курдук, Өлүөхүмэ Хоротугар хомсомуол күнүгэр аҕа саастаахтар урукку хомсомуоллар субботник тэрийэн бэлиэтээтибит. Үлэ кэнниттэн сылаас чэй, эдэр сааспыт ырыаларын ыллаан бэркэ диэн олордубут. Этэҥҥэ буолун, бука бары Сахабыт сирин олохтоохторо диэн бэйэлэрин баҕа санааларын тиэрдибиттэр. Наһаа үчүгэй субботниктаабыттар даҕаны, ирэ-хоро кэссэппиттэр даҕаны, бириэмэлэрин наһаа үчүгэйдик бу курдук туһалаахтык Өссө эһиги эмиэ ыытыҥатын улуустар, дьэ ханнык улуустан элбэх хаартыска, үчүгэй хаартыска кэлэр эбитий? Үтүө сарсыарданан сонуну салгыыбын. Дьокуускай Аллараа Бэстээх хайысханан Хивуһунан айан сыаната 5000 солкуобайга тэҥнэспитэ, онуоха тарыып үрдээһинэ өрүһү туоруурга икки суудун айанныырыттан төрүөттэниэ. Ол курдук пассажирдар маҥнай Хивуска олороллор, ол кэннэ айан ортотугар аэробокка көһөллөр. Ону таһынан быыһык кэмҥэ техникэни көрүү-истии уустугуруута тарыып индексациятын өссө биир төрүөтүнэн буолар диэн таһааччылар бэлиэтииллэр. Оттон транспорт миниистирэ этэринэн, сотору кэминэн айан сыаната түһүөҕэ. Алтынньыга Макс менеджеры туһанааччы ахсаана сууккаҕа ортотунан 19 мөлүйүөн киһиттэн таҕыста. Онуоха муҥутуур көрдөрүү алтынньы 22 күнүгэр бэлиэтэммит. Сыһыарыы үлэлиэҕиттэн туһанааччылар 3 миллиард 700 мөлүйүөн иһитиннэриини ыыппыттар, 842 мөлүйүөн төгүл эрийбиттэр уонна 25 мөлүйүөнтэн тахса видеону устубуттар. Бөлөх чааттарын ахсаана 7,5 мөлүйүөнү куоһарда. Арассыыйа бары регионугар Сферум үөрэх платформата туһаныллар буолла. 13 тыһыынчаттан тахса блогердар Макска бэйэлэрин ханаалларын астылар. Алтынньы 23 күнүттэн Макс партнердарга аналлаах платформаны үлэлэппитэ. Ол бизнескэ, сервистэри мессенджергэ сыһыарарга кыах биэрэр. Сонуну салгыыбын Арассыыйа Дьоруойа Александр Колесов аанньал эйэлээх илиилэрэ уонна бииргэбит диэн Мииринэйдээҕи волонтерскай штабтарга сырытта. Бу штабтар мобилизация бастакы күннэриттэн олохтоох дьаһалтаттан өйөбүлү ылан көхтөөхтүк сайдаллар. Волонтердар дьоруойга үлэлэрин уонна байыаннай сулууспалаахтарга итиэннэ кинилэр дьиэ кэргэттэригэр хайдах көмөлөһөллөрүн туһунан кэпсээтилэр. Уолаттарга көмө түргэнник тиийэр эбит. Онон наһаа сөхтүм, онно үөрдүм. Ити противотепловизионнай диэн накидкалар бааллар эбит сөп. Итилэри ити элбэхтэ оҥорон ыыталлар эбит. Онно буоллаҕына портативнай носилкалар бааллар. Онно ити этебин бу маскировочный сетка элбэх баайалар эбит. Волонтердар таһынан бу тэрилтэлэр баайан аҕалаллар эбит, көмөлөһөллөр эбит. Үлэ таһынан кэмҥэ да. Ол иһин ити билигин элбэх киһи олоҕун быыһаатылар. Онон кинилэргэ улахан махтал. Бу көмө мээнэ хаалбат уонна ким эрэ олоҕун быыһыыр. Саха тылынан көҥүллүк саҥарар бастакы элбэх хайысхалаах оҥоһуу өй айылынна. Айыы сирэ диэн буот тиэкиһи сахалыыга тылбаастыыр, ону ааһан ыйытыыларга хоруйдуур. Маны тэҥэ кылгас хоһооннортон саҕалаан олоҥхо тиэкиһигэр тиийэ араас айымньылары суруйар кыахтаах. Билигин буот өҥөтүн сүүһүнэн тыһыынча киһи күннээҕи олоҕор туттар уонна туһанааччы ахсаана күннэтэ үксүү турар. Бырайыак сүрүн сыала-соруга саха тылын, култууратын, устуоруйатын харыстааһын уонна сыыппара эйгэтигэр сайыннарыы. Дьон үлэтигэр туһанар үөрэнээччилэр туһаналлар. Бу билигин каникул буолла, аны төрөппүттэргэ аналлаах наһаа үчүгэй обновление оҥорон эрэбит, айыыны харахтаатыбыт, ол аата мантан ыла эһиги оҕолоргутун кытары уруок ааҕаргытыгар айыыттан ыйытаҕыт хаацка түһэрэн, бу дьиэтээҕи үлэни хайдах толоробутуй, ыйан көрдөөн сүбэлээн биэр диэтэхпитинэ, эһиги үөрэнээччилэргитигэр үчүгэй байтык маннык хоруй биэрэр буолуоҕа саха тылын хайа баҕара предмет. Чапчылҕан нэһилиэгэр Сулҕаччы уонна Чапчылҕан орто оскуолатын үөрэнээччилэрэ тимиртэн охсон таһаарбыт Улуу Суорун Тойон диэн арт-эбийиэктэрэ сайыҥҥы уус кыһатыгар үөрүүлээхтик арылынна. Арт-эбийиэк улуус баһылыгын гранын көмөтүнэн олоххо киирдэ уонна Чапчылҕан оскуолата грант көмөтүнэн сыл устата тэрийбит Тимир дорҕооно бэстибээл түмүктүүр үһүс түһүмэҕинэн буолла. Бу эбийиэк киириэр диэри икки тэрээһин ыытыллыбыта. Ол курдук сыл саҕаланыыта үөрэнээччилэр ортолоругар уустар күрэхтэрэ уонна сайын Бадаайы күрэҕэ буолбута. Оскуолабыт уопсанан биһиэнэ республика үрдүнэн соҕотох бу оскуола үөрэнээччилэрин бу маннык дипломнаах кузнечное дело диэн дипломнаах таһаарар оскуола буолар. Республикаҕа хотох оскуола. Онон бу оскуола оҕолорун барыларын кытыннаран сыһыаннаах оҕолору уонна бу Холгоччу оскуолатын оҕолоро эмиэ манна Чапчахан оскуолатын оҕолорун кытта эмиэ тэбис-тэҥҥэ үлэлээн Аммабыт улууһун тимир уустара бары эмиэ тэбис-тэҥҥэ үлэлээннэр бу проект ыытылынна. Дириҥ ис хоһоонноох уонна инникилээх проект буолла дии. Халгыы маннык эмиэ үлэлэһэргиттэн бэлэммит буолла. Бу чаастааҕы сонуммут итинник аныгыскы эфиргэ көрсүөххэ диэри. Сыма лыба аҕараан барча саха умнуллубут амтаннаах астара. Бу хахалыы астар төрүт амтаннарын биһи билбэт эбиппит диэн. Уньуулалаах суорат, уньуулалаах күөччэх. Тары хахалар сиир буоланнар олохторо хүрбэ 25% уһурд. Дьиэ кэргэн ийэтэ тары астан дьонун доруобай оҥоруохтаах диэх Оннук тыыннаах ас. Мээнэ киһи хатан оҥорбот. Баҕыраан диэн ас иммунитекка уонна оҕоҕо наһаа туһалаах. Манан көрдөххө, маҕаһыына да оҕолорукпун сөп курдук да. Былыргы хахалар 71 үүнээйини иһиллэр эбит. Ити бар дии. Биллэр этнограф, фольклорист Андрей Андреевич Савин научнай үлэлэрин тула көстөбүт. Күндэлэй биэриигэ күндү көрөөччүм соргу дугуй буолуохтун. Наһаа үчүгэй биэриилэрдээхпит тупсанан саха телевидениетигэр. Онно кэ саҥаттан саҥа биэриилэр, тиэмэлэр бу курдук тахса тураллара олус диэн үчүгэй. Онон телей биэриини күндү эмиэ бу саҥа таһаарыытын көтүппэккэ көрөөрүн. Эрэ хайдах эрэ күөмэйим хаппыт курдук миэхэ. Эн ол уун остуолга Мин эмиэ умнан кэбиспиппин ити баар. Туох. Мин наары бу бэйэбин кытта дьаһajабын мэлдьи. Наһаа үчүгэй чэй рецебэ бөҕөтө баар эбит дии. Онно кэ. Бile ыадьаары гыннаххына да буоллун, киһи доруобуйатын наар чөлгө, үчүгэйгэ тута сылдьарыгар даҕаны. Оннуттан уопсайынан билигин онно ти кофе оннугар эмиэ араас чэйдэри тутталлар дии иһэллэр. Оннук. Онтон биһиги биир идэлээхпит Дайя Барашкова судургутук оҥоһуллар имбиирдээх облепихалаах чай рецебин биһиэхэ анаан кэпсиир, көрдөрөр. Онон дьэ бу рецеби көрүөххэ уонна туспутугар туһаныахха. Облепиха отонуттан уонна имбииртэн түргэнник оҥоһуллар олус иҥэмтиэлээх чэйи күндү көрөөччүлэр бэйэҕит оҥостон иһин диэн ыҥырабыт. Туохтан саҕалыыбыт? Бастатан туран, 5 грамм ыраастаммыт имбиири ылан теркалыыбыт. Салгыы биир апельсин аҥаарын кыра гына быһан бэлэмниибит. Ол кэннэ блендерга 200 грамм облепиханы, маны сэргэ имбиирбытын уонна апельсины тэҥҥэ кутабыт. Дьэ ол кэннэ 400 мл итии оргуйбут ууну кутан 2-3 мүнүүтэ блендерга эрийтэрэбит. Ити кэннэ эбии 600 мл итии оргуйбут ууну кутан ситэрэн биэрэбит. Үчүгэйдик булкуйабыт уонна сиитэлээх чайникка сүөкүүбүт. Сиитэтин ылан баран секретнэй ингредиент быһыытынан Холс диэн кэмпиэти үс устууканы угабыт. 5 мүнүүтэ тура түспүтүн кэннэ иһиэххэ сөп. Мантан күһүн дьиэҕитигэр буоллун, үлэҕитигэр даҕаны иһэргэ олус туһалаах, тымныйыттан харыстыыр чэй бэлэм. Наһаа үчүгэй дьолох киһи көрө-көрө иһиэн баҕарар. Оннуттан бүгүн Дьокуускай куораппытыгар наһаа үчүгэй хаар түспүт диэн Дьокуускайга хаар хаар түһэр. Били маннык пледтаах олороҕун, кинигэлээххин уонна түннүккэ олорон Дии олох. Дии Муж маған барта Аныгы тыл тылынан этэллэрин курдук вайп. Аны курдук аха. Сөп. Онтон сахабыт сиригэр наһаа талааннаах, үчүгэй туруу үлэһит дьоннор олороллор дии. Онно кэ оннуттан биһиги бу аар айылҕабыт барахсан урут-уруккаттан өбүгэбит саҕаттан эр дьоҥҥо күндүлээн байанайынан мичик гынара. Ол курдук оттон биһиги булчуттарбыт Биһиги биир идэлээхтэрбит Ленскэй оройуонугар тиийэннэр биир наһаа үчүгэй киһини кытта билистилэр, көрүстүлэр уонна кини олоҕун-дьаһаҕын биир күнүн биһиэхэ хоһуйан, ойуулаан бу сюжет гынан таһаардылар. Көрүөххэйиҥ. Былыр-былыргыттан сылгы иитиитинэн дьарыктаммыт саха дьоно Дьөһөгөйтөн төрүттээх айыы оҕотун ытыктыыллар. Сылгыны иитии биһиги үгэс буолбут төрүт дьарыкпыт. Ону күн бүгүнүгэр диэри илдьэ сылдьар Ленскэй оройуонун Чамча нэһилиэгин чулуу уола Федор Никонов буолар. Кини хаһаайыстыбатыгар биэһинтэн тахса сыспай сиэллээх баар. Өбүгэбит үтүө дьарыга салгыы айаннын, киэҥник тэнийдин диэн санаанан салайтаран үлэлиир. Вот биһиэхэ уус элбээтэр эһэбит кэнники бу время кэнникири бу ортохмото суох буолуо иккитинчи уон биэстэн уус элбээтилэр сылгы оҕотун тардаллар. Сылгыны көрүү мээнэ от биэрэн аһатыыра буолбат. Кыһыҥҥы чысхаан тымныыга киллэрэн далга хаайан аһатан, сиэмэ сиэтэн көрөҕүн. Сылгы олус кэбирэх буолар. Хаарын, мууһун кэтээн ыраастыы сылдьыбатаххына, сылгы дьүдэйэр, охтор. Өссө эбии биир улахан мэһэйинэн адьырҕа кыыла буолар. Оҕо эрдэҕиттэн бултуу үөрэммит буолан, Федор бэйэтэ соҕотох бөрөнү уонна күһүн-саас кырдьаҕаһы бултуур. Удьуор булчукка лицензия эрэ баар буолуон наада. Киискэ, тайахха, эһэҕэ, бөрөҕө бултаһар киһи лицензия биэрэргэ болдьоҕо уһуна буоллар диэн санаатын үллэстэр. Лицензияны аайа биэрэллэр, если честно эттэххэ, аты һин биир аты һин биир һин биирэ биилээх буолар, тук истээбэккэ эттэххэ, һин биирэ биир кырата бултуун ити киис өттө, һин биир тайах өттө тутуһатыыбыт барда хиэрэ туому күһүҥҥү өттө ытынан бултуубут, бүттэ бултанна биир туохпут нормабыт ыллыбыт туһанан тохтоон олобут мээнэ ыппаппыт ааска күһүҥҥү хайыҥҥа түөрийин барыта тоҕулут тохтуур. А так лицензия төһө кыллан ити адьырҕа кылларга бэриллэр буолчу буолуо бөрөҕө эһэҕэ элбэҕи бэриллэр эбитэ буоллар уонна арыы сорогун уһаталлар эбитэ буоллар ото булчут дьэ уйга дьаһдьа ханаада бултатан хайаан уйга дьаһартаханан иһин биир үчүгэй булчут хааннаах удьуор иһин биир тохтуур хаан оһуктан бултаабытынан барар биэни холобур бу ити аҕамыттара Төһөр буолуо диэххэ төһөр буол буолла ты. Улахан кыыл диэн барыта бара буолан ты. Уже уйга дьаһыдьар буолан бутата. Эм биир көрөн үөрэнэр, көрөн истэн ыттары кытта сылдьан эм биир баран бараллар. Инньэ эмиэ кыракый бөҕөс диэн булчут ыт да? Ээ тиһигэр баар дии. Чэ ыттын. Э чэ Ити оҕото да, бу оҕото да. Аа. Ололлаана. Кимнээххэ баран төрөөн кэлбит ытты. Александр Герман контураптаах ыттарга баран бу төрөөн кэлбитэ. Онно бу биир ыт ылбытым, ылбыппыт. Аата аата бөҕөс диэн. Эмиэ Альфа диэн ыттан. Үчүгэйдэрин кытта хаптараммыт. Аска гин туохта хааччах ол көннөрү ытыт курдук да? Аа, оннук ба, ох ба. Көннөрү ыт курдук, аа. Туспа буһараҕын дуо? Аа, туспа буһараммын би. Эмиэ үчүгэйдик этинэн, иҥэн диэбит хааһылаан, мииннээн Үчүгэй витамин аһынан уколун туруоран бэйэм бэйэм ветеринарбын аҕам ветеринар этэ. Онон оҕордохпут үөрэппит бартын бэйэ ветеринардыыбыт. Онно манна ветеринардаттан билбэппин ыйытабын. Бартын үбэлээн биэрэллэр. Уколлаан, системалаан диэбит курдук бартын. Ыт киһи доҕоро диэн этиини олох эн бэйэн бэйэҕинэн билэр буолуохтаах. Аа, оннук буоллаҕа ыт биһи биһи отой хаама доҕорбут булчут дьон. Биһири мин эрэ буолуй бары. Хаамай эрэллээх таҥнарбат, бырахпат ыттарбыт. Федор аҕыс булчут ыттардаах, үксүн соҕотоҕун бултуур буолан ыттарын мэлдьи илдьэ сылдьар, ону ааһан анал техниката баһаам. Бурааныттан саҕалаан улахан көлүөһэлээх квадроциклга тиийэ. Билигин саҥа дьиэ туттан силигин ситэн эрэр. Өбүгэ дьарыгын илдьэ сылдьар удьуор булчут санаата барыта ситтин диэн баҕарабыт. Наһаа үчүгэй ыт киһи доҕоро диэн дэлэҕэ эппэттэр. Онон биһиги түөрт атахтаах доҕотторбутугар эмиэ элбэх болҕомтону болҕомтону ууруохха наада. Уруохха наада. Аха. Биһиги быһа пиргүлэлиибит, манна көрөөччүлэрбит эмиэ хаартыскаларын ыыталлар. Бэҕэһээ комсомол күнүн олус үчүгэйдик бэлиэтээбиттэрин Эрэ хаартысканы көрдөрүөххэ. Бу Чычымахтан ыппыттар эбит. Таатта Чычымаҕыттан Хомсомуол күнүнэн бэлиэтээн аҕам саастаахтар айар алаһаҕа түмүстүбүт, эдэр саастарбыт ырыаларын ыллаатыбыт, оччотооҕу малы-салы аҕалан быыстапка буолла, ол быыһыгар викторина таайдыбыт, хамаанданан күрэхтэстибит диэбит. Аһаа, үчүгэйдии. Бу курдук эмиэ араас күлүм түгэннэринэн олохторун кэрчигин киэргэтэллэр. Уонна Ханна өссө бу Тэҥкэттэн ыыппыттар. Тэҥкэ диэн ханнык улуус эбитэ буоллар, субуотунньуктаабыттар эбит. Бу бэлиэ күҥҥэ. Туһалаахтык атаарбыттар. Эмиэ. Дьэ бу курдук күндү көрөөччүлэрбит эһиги эмиэ эһиги эмиэ ыытаарын, суруйаарын, билигин биһи кылгас тохтобулга барабыт, ол кэнниттэн студиябытыгар көрсүөхпүт. саҥа күммүт барыбытыгар күүһү-уоҕу эбэн, үтүмэн элбэх сырдыгы тулабытыгар сандаартын уонна сүрдээх үчүгэй, таһаарыылаах, ситиһиилээх күн буоллун диэн эһиэхэ алгыс тылбытын тиэрдэбит хас биирдии көрөөччүбүтүгэр. Үтүө сырдын. Үтүө сырдын күндү көрөөччүлэрбит. Онтон Японияҕа буолбут Экспо быыстапкаҕа аан дойду араас муннуктарыттан кэлбит кыттааччылар павильоннарын киһи кэрэхсии көрөр гына араастаан оҥорбуттар. Сүрүннээн өбүгэ саҕаттан кэлбит култуураларын, искусстволарын, архитектураларын, айылҕаларын туох баар баайын онтон да атын хайысхаларын сырдаппыттар. Онон дьэ Узбекистан павильонун бу чааска көрүөххэ, кэрэхсиэххэ. Узбекистан павильона Билии саада инники көлүөнэ лабораторията диэн ааттаах, үөрэх, инновация уонна ыраас энергия диэн үс хайысханан оҥоһуллубут. Это Аральское море. Аральское море высохло из-за ирригации. Ветер разносит токсичную пыль, нанося ущерб здоровью земле. То, что мы сажаем эти саксауловые деревья, чтобы предотвратить, чтобы песок не, не, не летал. Ыраас энергия диэн хайысхаҕа кыра сиэмэ сир иҥэмтэтин ылан силис тардан үүнэн тахсарын курдук, киһи аймах эмиэ сиртэн силистээх диэн санааны тиэрдибиттэр. Бу иккис этээскэ баар саалаттан таҕыстаххына, били сиэмэттэн тахсыбыт көнө сүрүннээх мастар үүнэн тураллар диэн өйдөбүллээх. Бу быыстапкаҕа хаамай мин кэрэхсии көрбүтүм диэн төһө даҕаны сайдыылаах үйэҕэ олордорбут, барыта айылҕа тыына ол эйгэтэ биллэр эбит. Холобур ити дьоппуоннар бэйэлэрэ мас улахан да улахан сүүнэ сир шарын бэлиэтэ конструкцияны мастан оҥорбуттар. Биир даҕаны тоһоҕото суох. Ханан көрдөххө, бу аныгы технология кэмитигэр барытыгар робот эбэтэр хамсыыр, сыыппараннаан булуон сөп этэ. Ол гынан баран аан дойдуга планетаҕа тыыннаах эйгэ баар эрэ буоллаҕына олох салҕанар диэн Итинник санааттан Япония бу хайдахтаах курдук сүҥкэн санааны идиэйэн эппитин мин биһирии көрдүм. Уонна саамай киһи кэрэхсиирэ баар манна аҕалбыт бэйэлэрин үлэлэрэ хайаан даҕаны кыттааччыларга атын дойдуттан кэлбит дьоҥҥо экономикаларын сайыннарыыга саҥа саҕахтары киллэриэн сөп эбит диэн. Манна биһиги хайдахтаах курдук сүүнэ техникалары, бу текстильнэй өттүнэн, оҥорон таһаарыы өттүгэр, медицина үөрэҕирии өттүгэр барыта киһи сөҕөр балысхан сайдыы. Ол эрэн айылҕа тыына баар эрэ буоллаҕына, киһи айылҕаны кытта биир эйгэҕэ тэҥҥэ киирсэр, ол эйгэни баһылыыр эрэ буоллаҕына, биһиги сирбит, планетабыт тыыннаах хаалыаҕа, киһи аймах хайаан даҕаны чөл куттаах буолуоҕа диэн ити улахан сүҥкэн идиэйэни мин кэрэхсээтим. Бу курдук Экспо быыстапка хас биирдии павильонун сөҕө-махтайа көрөҕүн, киһи айылҕа сорҕото буоларын, айылҕаттан аһаан-таҥнан олорорбутун чорботон бэлиэтээбиттэр. Прасковья Татаринова саҥа күн Япония, Таатта. Күндү көрөөччүлэрбит, билигин биһиги устуудьуйабытыгар ыалдьыты көрсөбүт. Кини аатын эһиги бука бары билэр буолуохтааххыт, кини ырыаларын күннэтэ истэр буолуохтааххыт. Ол курдук саха норуотун тапталлаах ырыаһыта, Саха Өрөспүүбүлүкэтин үтүөлээх артыыһа Тамара Попова Хадаана бүгүн сарсыарда күндү ыалдьыппыт буолла. Үтүө сарсыарда. Үтүө сарсыарда. Үтүө сарсыарда. Олус үчүгэй оттон дириҥ ис хоһоонноох клибы биһиги бүгүн саҥа күн биэриэбитигэр сүрэхтээри олоробут. Ол иннинэ кэпсэтиибитин бу клип историятыттан кылгастык аҕалыахха. Тобу кышама диэн Николай Львов тылларыгар суруйбутум. Оҕом өссө олох кырэрдэҕинэ, кып-кырачаан эрдэҕинэ, биэс саастааҕар Оннуттан Сунтаарга олорон саҥа дьэбили ырыаһыт буолуохпун баҕарар кэммэр айбытым. Оҕолорбор элбэх дьиҥинэн ырыаны айбытым. Ону саамай хайда бу ырыабын күндүлээн хайда дьаһайдьыбытым сөп. Онтон улаатпытын кэнниттэн ырыабытын иккиэн тыллаабыппыт. Кини кларнеттаан, мин буллахпына. били ырыатын таһаарбытым. Аны тугун панораматын, сведениятын, ийэм баатын аранжировкатын Прокопий Сровацкий сарыал оҥорбута иэхэ чуохай. Оннуттан сыппыта, сыппыта, онтон хайдаар били оҕом биир сылыгар дигинэн оҥотторбутум бу клиппин. Ону Үрэҕим арый-арый били үтүөрэрин хаҕана, хайдах онно бу бэйэм үбүлүөйбэр түбэһиннэрэн, дьоммор-сэргэбэр упсайынан таһаардахпына сатанар диэммин. Өссө хайдары таһаарыахпын баҕарбатаҕым ээ. Ол гынан баран олох мин таһаарыахтаахпын диэммин, көрдөрүөхтээхпин диэн. Үтүө өйдөбүл буолан хааларым. Өйдүөн үтүө өйдөбүл дьоҥҥо-сэргэҕэ хаалыан баҕарбытым. Кырдьык, бу клип барыбыт даҕаны көрүүтүгэр холобура биһиги бу эпиириннэ көрбүппүт олох киһи хараҕын уутун туттуммат уонна кырдьык киһиэхэ элбэҕи этэр буллаҕа дии. Дириҥ өс хоһоонноох клип буллаҕа дии. Онтон дьэ бу клип көстүүтүгэр кимнээх үлэлэстилэр? Бу клиби буоллаанан табаарыһым Саймон Сергеев оҥорбута. Аха. Бу бу ыбыка бу студия баар устубута буолуо. Онно бол сайын этэ. Сайын. Сайын устубуппут. Ону мин буллахпынан кини наһаа элбэх туоха кини кэнниттэн элбэх материал баар. Ону холбоон хайдара клип оҥоробут то диэн ыйыппыппар сразу киниттэн бэйэтэ талааннаах режиссер булан бэйэтин хараҕынан итинник хайаан оҥорбута. Онтон мин оттон бастаан өссө наһаа хараҥа дуу диэн били хайаабытым. Онтон оҕом били сырдыгын быһын биир. Аны хада мин хада сырдыгын баҕарбытым. Оттон дьон-сэргэ элбэх маннык окиэлиби үсүөхтэр ылыммыттарыгар Саймон Септик оҥорбут эбит диэн Хас биирдии ырыаһыкка ырыата олус чугас уонна ол ырыанан киһи бэйэтин ис туругун таһаарар дииллэр дии, этиэн баҕарар диэн. Эн бу ырыанан уонна клибынан дьоҥҥо тугу этиэн этэй? Ото хас биирдии киһиэхэ биир ыарахан түгэннэрдээх буоллаҕа дии. Онуттан мин санаабатахпына ким мин оҕобун өйдүү саныы Бары биир бэйэлэрин күннээҕи түбүктээхтэр, бэйэлэрин үлэлээхтэр, үөрэхтээхтэр. Онтон мин буллахпынан бэйэм оҕом наһаа талааннаах этэ. Айылҕаттан үлүбэйкэ маннык сиригэр кэлбэтэх буолла. Кини олоҕолоруон наһаа баҕардаҕа дии. Ону кини туох да буруйа суох ол бэйэтин санаатынан барбыта. Кини бэйэтилэрэ үөһэттэн ыҥырдахтара дии. Бэйэтэ да этээччи миэхэ миигин ыҥыраллар диэн. Ону мин дьоҥҥо-сэргэҕэ мин оҕом наһаа үчүгэй киһи этэ, айылҕатын айдарыылаах этэ, сырдык баай киһи этэ, аанньал курдук этэ, талааннаах этэ. Маннык уонна аҕыйах сыл олорорун тухары наһаа элбэхтик үлэлээбитэ. Холобура, ахсыс кылаастан музыкальнай высшую школу музыки үөрэнэ киирбитэ кини төрдүс класстан. Уонна ахсыс класска уже театр оперы балета учуутала Беляев Валерий Федорович үлэлиитэ ылбыта. Онно олох улахан дьону кытта тэбистэҥҥэ үөрэнэ үөрэнэ үлэлээбитэ. Онно 11 иһибитэ высшую школа музыки, онтон эмиэ үрдүк үрдүкү өссө үөрэҕи эмиэ онно бүтэрбитэ биир сыл үөрэнэн. Ол тухары бу театрга үлэлии сылдьыбыта, ол сылдьан оҕоломмута, Һин биир онтон театр эмитэннэр һин биир үлэлии сылдьыбыта. Осынан уох буолуоҕа үлэлээбитэ. Наһаа үчүгэй музыкант мин олох кини кларнетын тыаһын мэлдьи истэбин. Оннуттан мин ырыаларбар төһөлөөх вокаллаабыта буолуой, бэйэтинэн наһаа үчүгэй ырыаларда мин ырыаларбын ыллыыр этэ. Бэйэтэ туспа хайысхалаах баҕар ырыаһыт буолан тахсыахтаах этэ. Онтон арый атын тиэмэҕэ киирдэххэ, эн быйыл үбүлүөйдээх сылыҥ буолар. Айар үлэҥ 30 сыла, онутон бэйэҥ бу сирдээҕи олоххо кэлбитиҥ эмиэ бэлиэ өрөгөйдөөх сыла буолар. Кэнсиэр бэлэхтээри сылдьар эбиккин дьэ. Аха. Алтон хаспынан уонна айар үлэҕэ профессиональнай сыанаҕа 30 сыл үлэлээбитим, үлэлээбиппин бэлиэтээри бу артыыс, мин артыыс олоҕум диэн сэтинньи сүүрбүт охсус дьыалатыгар оҥоруохтаахпын. Өксөкүлээх Алексей норуоттар доҕордоһууларын дьиэтигэр түөрт чаастан халыҥ киэҥ буолар. Бастакы түһүмэхпин балтараа чаас иһин курдук, икки чаас курдук бэйэм оҕобор аныыбын. Оҕобун кытта ситимнээн биһиги ырыаларбыт иэйиитэ иккиэн манна холбоһуохтаах. Оҕо ийэ төһөлөөх таптаһаллара ахтылҕа мин төһөлөөх ахтарым барыта онно киириэхтээх. Онтон иккис түһүмэххэ мин ырыаларбын билэр дьоннор били элбэх биллэр ырыаларым бар артыыстар толороллор. Артыыс доҕотторбун бэйэм туламыстым эмиэ. Оннуттан кинилэргэ наһаа эрэнэбин. Мин ырыаларбын ыллаан ыллыахтара, уонна кэнники да бэйэлэрин туох репертуардары хаалларыахтара диэммин. Өсөглө ханатыахха хаһыс чыылаҕа хас чаастан? Итинни сүүрбэ тохсус чыылатыгар түөрт чааска күнү субуота. Өксөкүлээх Алексей Өксөкүлээх олох өр оннук олох биир концерт, но өр концерт. Табили чааһа уһун диэх. Махтал буолуохтун бүгүн сырда кэлэн иһирэхтик кэпсээбиккэр уонна айар үлэҕэр ситиһиилэри баҕарабыт уонна бу клибы билигин сотору кэминэн көрүөхпүт. Махтал. Күндү көрөөччүлэрбит, онон дьэ билигин Николай Львов тылларыгар Тамара Попова дьүрүлүгэр Кыысчааммар диэн сабыс-саҥа клибы сүрэхтиэхпит. Манан биһиги бүгүҥҥү таһаарыыбытын түмүктүүбүт. Күҥҥүт көдьүүстээх, ыраҕатыллыктаах туркут чэгиэн буоллун. Көрсүөххэ диэри этэҥҥэ буолуҥ.